Bienvenue, bien-aimés frères et sœurs en Christ, et merci de nous rejoindre une fois de plus sur Dévotion du matin. Que ce soit votre première fois ou que vous fassiez partie de notre famille de prière depuis un moment, nous vous accueillons chaleureusement dans cet espace sacré de paix, de foi et de connexion divine. Alors que nous commençons cette prière matinale inspirée, je vous encourage à cliquer sur le bouton « J'aime » juste en dessous de la vidéo. Ce petit geste aide cette prière à atteindre davantage d'âmes ayant besoin d'encouragement et de protection divine aujourd'hui. Si vous n'êtes pas encore abonné à Dévotion du matin, c'est le moment idéal pour le faire. Abonnez-vous et activez la cloche de notification, car chaque nouveau jour mérite une nouvelle dose d'espoir. Que la paix et la présence de Dieu soient avec vous. Nous sommes là pour marcher avec vous à chaque étape. Veuillez également partager cette prière avec vos proches, car quelqu'un que vous connaissez crie peut être en silence pour obtenir la paix, une direction ou la force. Comme il est écrit dans Ésaïe 52, verset 7, « Qu'ils sont beaux les pieds de ceux qui annoncent de bonnes nouvelles. » En partageant, vous devenez un messager d'espoir et de bénédiction. Avant de commencer la prière, laissez votre intention personnelle de prière dans les commentaires. Nous sommes une famille mondiale de prière, et lorsque 2 ou 3 sont réunis en accord, le Seigneur est au milieu d'eux. Matthieu 18, verset 20. Votre prière peut inspirer quelqu'un d'autre, et ensemble nous croyons que des miracles peuvent se produire grâce à notre foi unie. Commençons maintenant cette prière du matin et remettons ce nouveau jour entre les mains aimantes de notre Père Céleste en demandant sa protection, sa faveur et sa paix pour nous accompagner en toutes choses. Prions. Père Céleste, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs remplis de gratitude, sachant que c'est uniquement par ta grâce que nous nous sommes réveillés pour voir un nouveau jour. Merci Seigneur pour le souffle dans nos poumons, pour les battements de notre cœur, et pour ce doux rappel que tes bontés se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité, ô Dieu. Aujourd'hui, nous te remettons entièrement cette journée. Nous déposons chaque inquiétude, chaque projet, chaque incertitude, et choisissons de te faire entièrement confiance. Seigneur, va devant nous et prépare le chemin, sois notre bouclier, notre force et notre guide. Qu'aucune arme forgée contre nous ne prospère, et que toute langue qui s'élève en jugement soit réduite au silence, car tel est l'héritage des serviteurs du Seigneur. Ésaïe 54, verset 17. Père, nous te demandons maintenant que ta présence divine imprègne nos foyers, nos pensées, nos conversations et nos décisions. Couvre-nous du précieux sang de Jésus, depuis le sommet de notre tête jusqu'à la plante de nos pieds. Entoure-nous de tes anges, Seigneur. Assigne-les pour nous garder dans toutes nos voies, selon le psaume 91. Mon ami, là où tu te trouves, prends un instant pour murmurer « Seigneur, je te donne ma journée. Je te fais confiance. Conduis-moi. » Que ce soit une offrande personnelle à Dieu, une manière de dire « Je ne veux pas faire cela sans toi. » Père, nous te prions pour de la clarté aujourd'hui. Nos cœurs sont souvent submergés par le bruit du monde, mais nous te demandons de faire taire toute voix qui n'est pas la tienne. Aide-nous à entendre le murmure du Saint-Esprit, nous guidant dans la vérité, la paix et l'assurance. Donne-nous du discernement dans nos choix et de l'audace pour suivre là où tu conduis. Nous déclarons qu'aujourd'hui, nous marcherons dans la faveur divine. Ouvre des portes que nul ne peut fermer. Fais-nous être au bon endroit, au bon moment, alignés avec ta volonté parfaite. Que nos mains soient productives, nos esprits aiguisés et nos paroles pleines de grâce. Seigneur, nous te demandons aussi ta protection pour nous-mêmes, nos familles et nos proches. Préserve-nous des accidents, des maladies, de la confusion, de la peur et du mal. Que cette journée soit marquée par des rencontres divines, des connexions saintes et des moments de joie inattendus. Et Père, nous te présentons chaque fardeau pesant sur le cœur de ton peuple ce matin. Tu vois les combats silencieux, les larmes cachées, les prières murmurées dans l'obscurité. Nous te demandons d'intervenir avec puissance et compassion. Sois le pourvoyeur pour ceux qui sont dans le besoin, le guérisseur pour ceux qui souffrent, le consolateur pour ceux qui pleurent et celui qui donne la paix à chaque âme tourmentée. Si tu écoutes cette prière maintenant et que tu te sens accablé, murmure simplement « Jésus, j'ai besoin de toi.
Dis-le à voix haute si tu le peux. Ces 4 mots suffisent. Il entend, il sait, il se soucie. Seigneur, nous choisissons la joie aujourd'hui, non parce que tout est parfait, mais parce que tu es notre source. Nous choisissons de parler la vie, de bénir et non de maudire, d'encourager et non de détruire, d'être lumière dans un monde sombre. Nous nous engageons à refléter Christ dans tout ce que nous faisons. Au travail, à la maison, dans chaque rencontre, nous te demandons de bénir nos objectifs, nos projets, nos rêves. Insuffle la vie dans chaque endroit mort, ressuscite chaque vision perdue et donne-nous le courage de croire à nouveau. Que ta parole soit notre fondement aujourd'hui, ô Dieu. Qu'elle soit une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier. Apprends-nous à marcher humblement, à aimer la miséricorde et à agir avec justice en tout. Que nos cœurs restent tendres devant toi, prompts à pardonner, à se repentir, à obéir. Nous te remercions à l'avance pour les victoires que tu as préparées pour nous aujourd'hui. Merci pour chaque porte ouverte, chaque prière exaucée, chaque surprise divine. Nous croyons que même ce que l'ennemi avait prévu pour le mal, tu le transformeras pour notre bien. Nous le croyons et nous le déclarons. Père, nous faisons cette prière au nom puissant de Jésus, et alors que nous entrons dans ce jour, nous déclarons, c'est le jour que le Seigneur a fait. Nous nous réjouirons et serons dans l'allégresse. Psaume 118, verset 24. Père céleste, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs remplis d'émerveillement, de gratitude et de soumission. Nous nous inclinons en révérence devant ton trône, te reconnaissant comme l'alpha et l'oméga, l'auteur de nos vies, le gardien de nos âmes, celui qui ne sommeille ni ne dort. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous avons confiance. Ce jour, ô Seigneur, nous nous levons avec la louange sur nos lèvres, car tu nous as réveillés une fois de plus, non par la force de nos corps, mais par la miséricorde de ton esprit. Nous te remercions pour le souffle de vie, pour le don d'une nouvelle opportunité de marcher dans ta lumière, de témoigner de ta bonté et d'être des agents de ton amour sur cette terre. Abba Père, avant de commencer cette journée, nous te demandons de nous laver, de purifier nos cœurs, de renouveler nos pensées et de sanctifier nos intentions. Que ni le péché ni le poids d'hier ne viennent entraver le flux de ton esprit en nous aujourd'hui. Couvre-nous du précieux sang de Jésus-Christ. Que ce sang parle de meilleures choses sur nos vies que celui d'Abel. Qu'il parle de rédemption, de guérison, de faveur et de restauration. Père, nous te demandons ta bénédiction aujourd'hui, cette bénédiction qui enrichit sans chagrin, cette bénédiction qui ouvre les portes que nul ne peut fermer, qui nous positionne dans des lieux divins avec un timing divin pour des missions divines. Déverse sur nous les bénédictions de Deutéronome 28. Bénis serons-nous dans la ville et bénis serons-nous dans les champs. Béni sera le fruit de notre corps et le fruit de notre terre. Que ta bénédiction nous poursuive et nous atteigne. Qu'elle repose sur l'œuvre de nos mains, sur nos conversations, sur nos idées et sur les rêves que nous portons. Que ta faveur divine ouvre un chemin là où il n'y en a aucun. Seigneur, nous crions vers toi pour une protection divine alors que nous entrons dans un monde rempli de dangers invisibles, de pièges cachés et de combats spirituels. Nous implorons ta couverture. Entoure-nous, ô Dieu, de tes saints anges. Que ta parole dans le psaume 91 s'accomplisse dans nos vies aujourd'hui. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Nous nous cachons dans ton ombre, ô Dieu. Qu'aucune arme formée contre nous ne prospère, qu'aucune langue élevée contre nous en jugement ne triomphe, qu'aucun mal n'approche de nos demeures, qu'aucune peste ne s'approche de nos corps, aucun accident de nos chemins. Protège-nous des ruses de l'ennemi, de toute flèche qui vole de jour, de toute peste qui rôde dans l'obscurité. Protège notre esprit du découragement, protège notre cœur de l'amertume, notre corps de la maladie, notre âme du compromis. Protège nos foyers, nos enfants, nos êtres chers et tout ce que tu nous as confié. Va devant nous, Seigneur, et rends droit tout sentier tortueux. Marche à nos côtés et sois notre fidèle compagnon. Marche derrière nous et sois notre arrière-garde. Que le feu de ta présence consume toute force des ténèbres dirigées contre nous. En ce jour,
nous déclarons que cette journée sera remplie de paix et non de confusion, de percée et non de rupture, de joie et non de désespoir, de force et non de lassitude, de rencontres divines et non d'efforts perdus. Seigneur, ordonne aux cieux d'agir en notre faveur, que le vent porte la provision jusque dans nos mains, que la terre nous donne son fruit, que ceux qui ont autorité nous regardent avec grâce, que des étrangers nous honorent, et que nos ennemis reculent dans la défaite aujourd'hui. Père, nous alignons notre volonté à la tienne, nous alignons nos pensées aux tiennes, nous alignons nos désirs aux tiens. Guide chacun de nos pas par la puissance de ton esprit. Que chaque parole que nous prononçons soit empreinte de grâce, que chaque décision que nous prenons soit enracinée dans la sagesse, que notre présence partout où nous allons soit un témoignage de ta gloire. Et maintenant, Saint-Esprit, imprègne notre atmosphère. Père céleste, Seigneur de toute la création, donateur de tout don bon et parfait, nous venons devant toi aujourd'hui les mains et les cœurs ouverts, prêts à recevoir les bénédictions que tu as préparées pour nous depuis la fondation du monde. Tu es Jéhovah-Ré, le Dieu qui pourvoit. Tu es El Shaddai, le Dieu plus que suffisant. Tu es la source qui ne tarit jamais, l'origine de toute bénédiction, visible et invisible, exprimée ou silencieuse. Ta parole déclare dans Nombre 6, versets 24 à 26, « Que l'Éternel te bénisse et te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et te donne la paix. » Alors aujourd'hui, Seigneur, nous entrons dans cette prière comme des enfants qui croient, des enfants qui savent que leur Père prend plaisir à bénir les siens. Bénis nos esprits, ô Dieu, avec clarté, sagesse et discernement divin. Que chaque pensée soit alignée avec ta vérité. Réduis au silence les mensonges de l'ennemi et inonde notre monde intérieur de paix, de direction et de discernement. Que nos pensées soient les pensées du ciel et nos paroles des paroles de grâce. Bénis nos mains, Seigneur, qu'elles prospèrent dans tout ce qu'elles entreprennent. Que le travail de nos mains soit fécond, impactant, guidé par ton esprit. Que nous œuvrions dans le silence ou sous les projecteurs. Que tout ce que nous bâtissons soit établi dans la justice. Ouvre des portes que nul ne peut fermer. Et que la moisson vienne de manière inattendue. Bénisse nos relations. Envoie des connexions divines qui nourrissent notre croissance. Guéris tout lien brisé que tu désires encore restaurer. Écarte toute relation contrefaite qui nous épuise, nous ralentit ou nous distrait de notre appel. Remplis nos cœurs d'un amour pur, fidèle et patient. Que le pardon coule là où il y a eu des blessures et que l'unité règne là où il y a eu division. Bénis nos foyers, Seigneur. Qu'ils soient des lieux de paix, de rire, de joie et de repos. Que nul chaos ne s'installe entre nos murs. Qu'aucun esprit de confusion, de manque ou de peur n'y prenne racine. Remplis nos maisons du son de l'adoration, du murmure de ton esprit et de la chaleur de ta présence. Bénisse nos finances, ô Dieu. Tu es le Dieu qui multiplie les pains et les poissons, qui remplit les filets à déborder, qui transforme l'eau en vin et les dettes en liberté. Ouvre les écluses des cieux et déverse une provision de façon inattendue. Donne-nous la sagesse pour gérer ce que tu nous confies avec honneur, intégrité et générosité. Que le manque soit remplacé par l'abondance. Que la dette soit remplacée par la stabilité. Que nos mains soient libres pour donner, bénir et bâtir le royaume. Bénis nos rêves et nos visions. Insuffle la vie à ce que nous avons mis de côté par peur. Ravive la passion pour ce qui semblait trop difficile ou trop éloigné. Rappelle-nous qu'avec toi, tout est possible. Que nos dons nous ouvrent des portes et nous fassent paraître devant des rois. Place sur notre chemin des opportunités divines et donne-nous l'audace de dire oui. Bénis nos corps physiques, Seigneur. Renouvelle notre force comme celle de l'aigle. Que chaque cellule, chaque organe, chaque os soit aligné avec la perfection de ta création. Brise toute malédiction de maladie, toute affliction générationnelle et toute maladie cachée. Que la guérison coule depuis le sommet de notre tête jusqu'à la plante de nos pieds. Bénis notre temps. Apprends-nous à compter nos jours et à marcher avec sagesse. Que cette journée ne soit pas gaspillée dans l'inquiétude ou les distractions. Ordonne nos pas, Seigneur, et conduis-nous vers une productivité divine. Que nos matins soient remplis de buts,
nos après-midi d'accomplissement et nos soirées de repos. Bénis notre esprit avec une faim plus profonde de toi. Réveille une passion pour ta parole. Ravive la flamme de la prière et de l'adoration. Révèle-toi à nous de manière nouvelle. Attire-nous plus près de toi jour après jour, instant après instant, jusqu'à ce que nous soyons transformés par ta présence. Et alors que tu nous bénis, Seigneur, fais de nous une bénédiction pour les autres. Père céleste, Seigneur de toute provision, Dieu qui possède le bétail sur 1000 collines, celui qui a parlé l'univers à l'existence et fait jaillir des rivières dans le désert. Nous venons devant toi aujourd'hui non comme des mendiants, mais comme des fils et des filles du royaume, co-héritiers avec Christ, participant à l'alliance d'abondance. Tu es Jéhovah Jireh, notre pourvoyeur. Tu es El Shaddai, le Dieu plus que suffisant. Tu es la source de toute bénédiction, le gardien des trésors célestes, et tu te réjouis dans la prospérité de tes serviteurs. Père, nous levons les yeux vers toi, source de tout don bon et parfait. Nous ne plaçons pas notre confiance dans nos forces, nos efforts ou les systèmes de ce monde. Nous plaçons notre confiance en toi, notre rocher, notre pourvoyeur, notre soutien. Ta parole déclare dans Deutéronome 28, versets 11 à 12. L'Éternel te comblera de bien en multipliant le fruit de tes entrailles, le fruit de ton bétail et le fruit de ton sol, dans le pays qu'il a juré à tes pères de te donner. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor, le ciel, pour envoyer à ton pays la pluie en son temps et pour bénir tout le travail de tes mains. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous nous alignons avec cette promesse et nous invoquons ta pluie. La pluie d'idées, la pluie de provision, la pluie de faveur, la pluie d'augmentation surnaturelle. Bénisse le travail de nos mains. Ô Dieu, fais que ce que nous touchons se multiplie, que nos entreprises, nos emplois, nos études et nos talents produisent une moisson bien au-delà de nos efforts. Ouvre des portes auxquelles nous n'avons pas frappé, apporte des opportunités pour lesquelles nous ne semblions pas qualifiés. Place sur notre chemin des rendez-vous divins, des connexions qui libèrent des destinées. Enlève l'esprit de manque et de limitation dans nos vies. Brise tout cycle de « juste assez », toute mentalité de pauvreté, toute peur de ne pas avoir ou de ne pas être assez. Remplace-les par une attente audacieuse, une créativité sainte et le courage de rêver à nouveau. Père, plante-nous dans des lieux fertiles. Conduis-nous dans des environnements qui nourrissent notre potentiel. Enlève chaque barrière qui a retardé notre progression. Renverse chaque mur érigé par le doute, par la peur, par l'échec ou par des déceptions passées. Déverse sur nous l'onction de Joseph. Prospérer en temps de famine, s'élever dans l'obscurité, être digne de confiance pour gérer des ressources avec sagesse, donner librement et bénir des générations. Donne-nous la sagesse de Salomon, non seulement pour bâtir la richesse, mais pour l'administrer dans la justice et la générosité. Père, bénis nos finances. Que toute semence semée dans l'obéissance revienne à nous, tassée, secouée et débordante, que les dettes soient annulées, que les besoins soient comblés, que l'abondance soit notre partage. Nous déclarons l'augmentation de nos revenus, l'expansion de notre influence et l'excellence dans toute œuvre que tu places devant nous. Bénis-nous avec une vision claire, audacieuse et inspirée par l'Esprit. Bénis-nous avec la discipline pour aller jusqu'au bout, organiser et bâtir avec intégrité. Bénis-nous avec la faveur auprès des clients, des partenaires, des mentors et de ceux en position d'autorité. Fais que des étrangers se lèvent pour nous bénir, que des trésors cachés nous soient révélés, que des portes fermées s'ouvrent grand, que ce qui était perdu soit restauré au centuple, que nos vies soient remplies, non seulement de richesses matérielles, mais aussi de paix, de santé, d'impact et de joie inébranlable. Fais de nous des rivières, et non des réservoirs afin que nous ne soyons pas seulement bénis, mais aussi une bénédiction pour les autres. Que nous puissions nourrir les affamés, élever les pauvres, soutenir les visionnaires et financer l'Évangile. Enlève la peur du succès et la honte de la prospérité. Apprends-nous à être humbles dans l'abondance, reconnaissants dans le débordement et fidèles dans la croissance. Apprends-nous à nous élever sans orgueil et à donner sans attendre en retour. Nous proclamons l'abondance sur nos maisons, l'abondance dans nos comptes,
l'abondance dans notre créativité, l'abondance dans notre santé, l'abondance dans nos idées, dans nos relations, dans notre temps, dans notre paix. Et nous déclarons que notre saison de sécheresse est terminée. Père céleste, Dieu tout-puissant, Roi éternel, toi qui sièges sur le trône de miséricorde et de justice, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs remplis de crainte respectueuse, de révérence et d'attente sainte. Tu es notre bouclier et notre tour forte. Tu es notre abri dans la tempête, notre refuge inébranlable. Quand la terre tremble sous nos pieds, ta parole déclare dans le psaume 91, verset 2. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tando, et nous le disons Seigneur, haut et fort, avec foi dans nos cœurs. Tu es notre protecteur, tu es notre défenseur, tu es notre gardien. Ce matin, nous courons vers le refuge de ta présence. Nous nous plaçons à l'ombre de tes ailes, où aucun mal ne peut nous atteindre. Aucune obscurité ne peut nous engloutir. Aucune arme forgée contre nous ne peut prospérer. Seigneur, étends ta main puissante sur chaque domaine de nos vies. Protège nos corps contre la maladie, les dangers soudains, la fatigue et les affections. Protège nos esprits contre les attaques d'anxiété, de peur, de confusion et de dépression. Protège nos âmes contre les compromis, les tentations et la séduction. Père, assigne tes anges pour veiller autour de nos maisons, aux portes de nos lieux de travail, au seuil de nos familles. Que ton feu nous entoure, comme au jour d'Élysée, lorsque l'ennemi est venu avec des armées, mais que ton armée céleste était encore plus grande. Où que nous allions aujourd'hui à pied, en voiture, dans nos paroles, dans le silence que ta présence nous précède. Sois la voix derrière nous disant « Voici le chemin, marche-y ». Sois la lumière sur notre sentier et le mur de feu qui repousse tout danger. Couvre nos enfants, Seigneur. Couvre nos conjoints, nos parents, nos amis, nos proches, que nul mal n'approche de leur demeure, que nulle violence ne les atteigne, que nul ennemi ne touche à ce que tu as sanctifié. Protège les œuvres de nos mains, nos idées, nos entreprises, nos ministères, nos projets. Garde notre réputation contre la calomnie. Protège nos cœurs de la trahison. Cache-nous dans le lieu secret, loin de ceux qui veulent nous nuire. Seigneur, expose et détruis chaque piège de l'ennemi. Renverse chaque plan malveillant. Que chaque tempête envoyée pour nous détruire perde sa force dans ta présence. Que chaque démon qui s'élève contre nous fuit au son de ton nom. Donne-nous du discernement, Seigneur, que nous ne soyons pas aveugles face aux ruses de l'ennemi. Aide-nous à reconnaître le danger de loin. Aide-nous à dire non quand il faut fuir et à tenir ferme quand il faut combattre. Que nos esprits restent éveillés, nos cœurs purs et nos pieds prêts à bouger selon ton ordre. Entoure-nous de ta paix, cette paix qui fait taire la peur, qui calme les pensées agitées, qui apaise chaque tempête intérieure. Que cette paix devienne notre couverture, une quiétude surnaturelle au cœur du tumulte. Nous plaidons le sang de Jésus sur nos portes, sur nos pensées, sur chacun de nos pas. Que l'ennemi le voie et passe au-dessus. Que nul mal ne nous trouve, car nous sommes cachés en Christ. Même si nous marchons dans la vallée de l'ombre de la mort aujourd'hui, nous ne craindrons aucun mal, car tu es avec nous. Ta houlette et ton bâton nous rassurent. Tu dresses devant nous une table en face de nos adversaires. Alors nous déclarons que ce jour est un jour de sécurité, de victoire, de protection angélique. Nous proclamons qu'aucune malédiction ne tiendra, aucun mal ne prévaudra, aucune obscurité ne triomphera. Nous sommes couverts, nous sommes scellés, nous sommes gardés par la main du Tout-Puissant et nous attendons ton secours, ô Dieu. Père céleste, Dieu plein de grâce et d'amour, nous venons devant toi aujourd'hui avec des cœurs débordants de reconnaissance. Nous entrons dans tes portes avec louange et dans tes parvis avec joie, car tu es bon et ta miséricorde dure à jamais. Seigneur, merci pour le don de la vie, pour le souffle dans nos poumons, pour les battements de nos cœurs et pour la force dans nos corps. Merci de nous avoir réveillés ce matin, de nous avoir accordé un jour de plus pour vivre, aimer et marcher avec toi. Tant d'autres se sont couchés hier soir et ne se sont pas réveillés, mais par ta grâce, nous sommes là. Nous te remercions pour ta présence et pour la certitude que nous ne sommes jamais seuls.
pour la paix qui dépasse toute intelligence, pour le réconfort que tu donnes lorsque personne d'autre ne voit nos larmes, et pour la manière dont tu nous soutiens lorsque nous sommes faibles et fatigués. Merci Seigneur, pour chaque prière exaucée, celles qui ont trouvé une réponse rapide et celles qui ont exigé d'attendre. Merci pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous réalisons aujourd'hui que ton non était une protection, ton silence, une invitation à faire confiance, et ton retard, une préparation à quelque chose de plus grand que ce que nous avions imaginé. Merci Seigneur pour les personnes que tu as placées dans nos vies, pour la famille, les amis, les mentors et même les étrangers devenus des bénédictions. Merci pour chaque acte de bonté, chaque mot d'encouragement, chaque épaule sur laquelle nous avons pu nous appuyer dans la douleur. Même ceux qui nous ont quittés, trahis ou blessés, ont été utilisés par toi pour notre croissance. Merci pour la provision, la nourriture sur notre table, les vêtements sur notre dos, le toit au-dessus de nos têtes, et les ressources venues alors que nous ne savions pas d'où elles viendraient. Tu es notre berger, notre source, notre soutien fidèle. Merci pour les épreuves qui nous ont purifiés, pour les nuits passées à pleurer qui nous ont rapprochés de toi, pour les vallées qui ont forgé notre force, et pour les tempêtes qui nous ont appris à mieux te faire confiance. Même dans les brisures, tu étais là. Même dans le silence, tu parlais. Même dans l'attente, tu agissais. Merci pour ton pardon, pour la miséricorde qui nous a relevés au plus bas, pour le sang de Jésus qui nous lave, pour les secondes chances et la grâce qui ne faillit jamais. Merci parce que ton amour ne dépend pas de nos mérites, mais repose sur ta nature. Merci pour la joie profonde qui vient de te connaître, pour l'espérance qui éclaire nos ténèbres, pour la foi qui déplace les montagnes, pour l'amour qui couvre nos fautes. Merci pour les moments où nous ne savions pas prier, mais où ton esprit intercédait pour nous. Merci pour les batailles que tu as livrées en secret, les dangers que tu as écartés, les miracles que tu as accomplis loin de nos regards. Merci pour ta parole, lumière sur notre route, promesse inébranlable, vérité éternelle, chaque verset qui nous a relevés, chaque murmure de ton esprit qui nous a guidés, chaque révélation qui a transformé notre pensée. Merci pour la croissance et la transformation. Nous ne sommes peu, être pas encore là où nous voulons être, mais nous ne sommes plus là où nous étions. Tu nous as conduits si loin, et tu continues ton œuvre en nous. Merci pour les rêves encore vivants, les portes qui s'ouvriront, les témoignages en formation, la guérison en chemin, la restauration promise, la percée qui arrive. Merci simplement pour qui tu es, fidèle, saint, puissant, juste et tout proche. Saint-Esprit, viens remplir notre atmosphère, imprègne chaque lieu où nous entrons de ta paix, chaque parole de ta sagesse, chaque pensée de ta clarté divine. Nous te confions notre volonté, nos projets, nos forces, nos chemins. Que rien aujourd'hui ne soit fait selon la chair, mais tout conduit par ton esprit. Sois dans chaque tâche, chaque réunion, chaque moment silencieux, chaque échange. Que tout ce que nous touchons porte du fruit et que ce fruit demeure. Seigneur, bénis nos familles, nos amis, nos communautés. Étends ta main puissante, guéris les malades, console ceux qui pleurent, relève les cœurs accablés, ravive les âmes épuisées, redonne espoir à ceux qui n'en ont plus, pourvois aux besoins de ceux qui manquent. Deviens pour eux la réponse qu'ils ne savaient même pas formuler. Crée aujourd'hui des alignements divins. Mets sur notre chemin les bonnes personnes, éloigne de nous les distractions et les voies toxiques. Que nulle tromperie ne passe inaperçue, que nul piège ne nous surprenne. Donne-nous le discernement pour voir au-delà des apparences, pour entendre ta voix même au milieu du tumulte. Donne-nous la grâce de marcher dans l'amour, d'être prompts à pardonner, de semer la paix dans un monde divisé, d'être des serviteurs dans un monde centré sur soi. Apprends-nous à refléter ton cœur dans nos gestes, nos décisions et nos attitudes. Nous te remettons nos rêves, nos désirs, les prières que nous n'avons dites qu'en secret, les larmes cachées derrière nos sourires. Tu connais ce qui nous empêche de dormir, tu connais les fardeaux sans mots, nous les déposons entre tes mains. Souffle sur eux, Seigneur. Ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Restaure, guéris, ranime ce que nous pensions perdu. Nous brisons, au nom de Jésus, toute malédiction générationnelle. Nous déclarons que nous ne sommes pas définis par les échecs de notre passé, ni par les peurs héritées. Nous sommes libres, choisis, rachetés,
et appelés à un avenir rempli d'espérance, de but et de victoire. Aujourd'hui, Seigneur, nous parlons d'accélération divine. Que ce qui devait prendre des années s'accomplisse en moi. Que l'impossible devienne un témoignage vivant. Que ta puissance surnaturelle ouvre des portes, accélère les processus, libère les bénédictions retenues. Nous appelons la force pour les faibles, la vision pour les perdus, le courage pour les effrayés. Aucune voix de peur ne dominera sur nous. Aucun mensonge de l'ennemi ne définira notre identité. Nous sommes ce que tu dis que nous sommes, bénis, favorisés, forts et remplis de destinée. Utilise-nous aujourd'hui. Utilise nos mots pour guérir, notre présence pour apaiser, notre histoire pour inspirer. Que nos vies soient une preuve vivante que ton amour est réel, que ta grâce suffit, que ta puissance est sans égale. Nous te remettons notre cœur, notre journée, notre être. Sois glorifié dans tout ce que nous faisons. Que cette journée soit remplie de surprises divines, riche en grâce, pleine de réponses et débordante de joie. Nous accueillons les bénédictions du ciel avec foi. Et nous attendons, Seigneur des armées, toi qui chevauches les cieux, feu dans les yeux et gloire dans ton cortège. Nous venons en ton nom, Jésus-Christ, nom au-dessus de tout nom, et nous prenons notre place en tant que fils et filles du Très-Haut, revêtus de justice, armés de ta parole et scellés par le sang de l'agneau. Ô Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que ceci n'est pas simplement une autre prière, c'est un appel au combat. Nous nous levons dans l'esprit, non pas comme des victimes mais comme des guerriers, non dans la peur mais dans la foi, non dans la défaite mais dans la pleine autorité du royaume de Dieu. Ta parole déclare dans Luc 10,9 « Voici, je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Alors, Père, nous nous tenons sous cette autorité et nous déclarons la guerre contre toute force obscure, toute mission démoniaque, toute oppression spirituelle qui cherche à nous lier, à nous limiter, à nous troubler ou à nous détruire. Au nom de Jésus, nous brisons chaque chaîne placée par l'ennemi autour de nos pensées. Chaîne de peur, d'anxiété, de confusion, de tourment mental. Nous réprimons l'esprit de lourdeur. Nous rejetons chaque mensonge prononcé contre nous. Nous renversons toute imagination et toute forteresse qui s'élève contre la connaissance de Dieu. Nous ordonnons à tout esprit de dépression, de désespoir et de ténèbres de partir. Vous n'avez aucune place ici. Nous sommes des enfants de lumière, et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Toute malédiction générationnelle prononcée ou pratiquée dans notre lignée, nous la brisons maintenant au nom de Jésus. Malédiction de pauvreté, de maladie, d'addiction, de rejet. Elles sont brisées par le sang. Nous déclarons que nous ne sommes plus liés au schéma de nos ancêtres, mais que nous marchons dans l'héritage des justes, liberté, bénédiction et destinée divine. Père, nous prions pour la délivrance de tout esprit d'époux spirituel, de tout lien d'âme impie, de tout esprit d'incube ou succube qui tourmente la nuit. Chaque cycle de manipulation émotionnelle et d'attachement impur soit détruit maintenant au nom de Jésus. Que le feu du Saint-Esprit consume tout lien impur, et que la paix, la pureté et la plénitude règnent dans nos vies. Nous nous élevons contre tout autel dressé, contre notre destinée, autel de stagnation, d'échec, de honte, que le feu sacré tombe et les détruise. Que chaque contrat démoniaque soit annulé par le sang de l'agneau. Que chaque incantation, parole maudite, chaque sort prononcé en secret soit annulé et rendu sans effet au nom de Jésus. Nous reprenons notre territoire spirituel. Nous reprenons notre paix, notre santé, notre joie, notre destinée, notre temps, tout ce que l'ennemi a tenté de voler. Restauration septuple, selon ta parole, Seigneur. Envoie maintenant tes anges guerriers pour nous entourer, pour combattre en notre faveur, pour détruire les réseaux de ténèbres opérant en secret, que la confusion s'installe dans le camp ennemi, que tout plan soit renversé, toute stratégie démoniaque réduite en poussière. Père, nous nous élevons contre les esprits espions, tout œil invisible suivant nos mouvements, tout drone spirituel surveillant nos percées, qu'il soit aveuglé par le sang de Jésus. Que chaque agent caché soit exposé, chaque faux ami révélé, que tout esprit de Jézabel tombe.
Nous déclarons que nous ne serons pas réduits au silence, que nous ne serons pas intimidés, que nous ne serons pas ébranlés par ce que nous voyons, car plus grand est celui qui est en nous que celui qui est dans le monde. Nous nous levons en tant que guerriers, en tant qu'intercesseurs, en tant que vainqueurs. Nos voix secoueront les atmosphères, nos prières perceront les cieux. Nos vies témoigneront de la délivrance et de la victoire. Nous prenons autorité sur toute maladie liée à l'oppression spirituelle, sur tout esprit d'infirmité caché derrière des symptômes, sur toute douleur enracinée dans un traumatisme, dans l'amertume ou dans la sorcellerie. Sois arraché maintenant. Que la guérison coule comme un fleuve, que la délivrance brûle comme un feu dans nos os. Et Seigneur, nous demandons la pensée de Christ. Que nulle manipulation ne s'enracine dans nos décisions, que nulle emprise émotionnelle ne dirige nos choix. Brise les jougs de la recherche d'approbation, brise les chaînes de la honte et de la condamnation, brise les limites imposées par autrui ou par nous-mêmes. Nous sommes ce que tu dis que nous sommes. Nous faisons taire toute voix accusatrice. Nous annulons tout droit légal que l'ennemi pense avoir. Nous reprenons notre sommeil, notre repos, nos relations, notre identité, et nous nous tenons debout avec assurance sur le champ de bataille. Père compatissant, Dieu de tout réconfort, grand médecin, guérisseur des cœurs et des corps, nous venons devant toi aujourd'hui au nom de Jésus, ce nom qui ouvre les yeux des aveugles, ressuscite les morts et restaure les brisés. Tu es Jéhovah Rapha, l'Éternel qui guérit. Tu es le baume de Galade, celui qui redonne la force, qui soutient les faibles. Rien n'est trop difficile pour toi. Aucune maladie n'est hors de ta portée. Aucun diagnostic n'est plus puissant que ta main. Aucune douleur n'est plus profonde que ta compassion. Tu as dit dans Exode 15,26 « Je suis l'Éternel, ton guérisseur ». Et aujourd'hui, nous nous accrochons à cette promesse. Nous déposons à tes pieds chaque maladie, chaque affliction, chaque condition chronique, chaque maladie cachée que les médecins ne trouvent pas, chaque tourment silencieux. Père, nous prions pour ceux qui souffrent dans les hôpitaux, dans leurs lits, épuisés par des combats prolongés, affaiblis dans leur foi. Que la guérison coule du ciel comme un fleuve, atteignant les os, le sang, les organes, les cellules et les systèmes immunitaires. Que ta puissance imprègne chaque fibre de leur être. Touche celui qui est atteint de cancer. Que les tumeurs se réduisent et disparaissent. Touche celui qui combat le diabète. Que les niveaux d'insuline se régulent surnaturellement. Touche celui qui souffre d'hypertension, d'arthrite, de migraine, d'infertilité et de toute autre maladie, car tout genou fléchit devant le nom de Jésus. Nous parlons guérison au système respiratoire, digestif, nerveux, reproducteur, que chaque dysfonctionnement soit corrigé par la main du Créateur. Nous parlons à l'inflammation, disparaît. Aux infections, sèche-toi. À la douleur, quitte maintenant. À toute racine démoniaque de maladie, sois déracinée et consumée par le feu de Dieu. Père, pour ceux qui souffrent de troubles mentaux, nous déclarons la clarté d'esprit, l'équilibre émotionnel, la paix intérieure. Brise les chaînes de la dépression, de l'anxiété, des troubles bipolaires, du stress post-traumatique, de la schizophrénie et des pensées tourmentées. Que la lumière de ta vérité brille dans chaque recoin sombre. Que l'huile de joie remplace le deuil. Que la beauté jaillisse des cendres. Pour ceux qui sont fatigués d'attendre, de croire, de souffrir, insuffle une force nouvelle. Couvre-les de ta présence. Murmure ton amour à leur cœur. Qu'ils sachent qu'ils ne sont pas seuls. Que l'espoir se lève à nouveau. Que la foi revive. Que le son de la louange couvre celui de la douleur. Seigneur, nous prions pour ceux qui doivent subir une opération. Dirige la main des chirurgiens, entoure-les de compétences, de sagesse et d'alerte divine. Qu'aucune erreur ne soit commise, qu'aucune complication ne surgisse, que le rétablissement soit rapide et complet. Nous élevons vers toi ceux qui prennent des médicaments. Bénis chaque comprimé, chaque traitement, chaque remède. Qu'ils agissent selon ton intention et non selon les prévisions humaines. Nous annulons tout effet secondaire, toute réaction allergique, toute dépendance, que l'accélération divine touche leur guérison. Restaure la force à ceux qui sont affaiblis, l'appétit à ceux qui l'ont perdu, le repos à ceux qui sont épuisés,
le souffle à ceux qui suffoquent. Que les corps répondent à ta parole et se relèvent dans la guérison. Que chaque médecin soit stupéfait, chaque test inversé, chaque délai raccourci, chaque symptôme effacé. Guéris non seulement le corps, mais aussi le cœur, Seigneur. Les traumatismes des souffrances passées, la peur des rechutes, l'abattement face aux retards répétés. Guéris les blessures émotionnelles laissées par la maladie, les relations fragilisées, les rêves mis en pause. Que la plénitude vienne dans le corps, l'âme et l'esprit. Et pour les aidants, les familles, les amis qui intercèdent en larmes, fortifie leurs mains, console leur cœur, qu'ils voient le fruit de leurs prières. Que leur foyer soit à nouveau rempli de joie. Et Père, nous faisons appel à ta miséricorde pour ceux à qui l'on a dit qu'il n'y a plus d'espoir. Toi, Seigneur, tu es le Dieu qui fait revivre ce qui est mort. Tu parles vie là où d'autres voient la fin. Tu ouvres les tombeaux, tu ressuscites les eaux desséchées. Alors nous te demandons avec audace, fais-le encore, que des miracles éclatent, que les médecins soient confondus, que les témoignages se lèvent, car tu es toujours le Dieu qui guérit. Père céleste, Seigneur de toute la création, donateur de tout don bon et parfait, nous venons devant toi aujourd'hui, les mains ouvertes et le cœur prêt à recevoir les bénédictions que tu as préparées pour nous depuis la fondation du monde. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Tu es El Shaddai, le Dieu plus que suffisant. Tu es la source inépuisable, l'origine de toute bénédiction, visible ou invisible, dite ou silencieuse. Ta parole déclare dans Nombre 6, 24-26, que l'Éternel te bénisse et te garde, que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et t'accorde sa grâce, que l'Éternel tourne sa face vers toi et te donne la paix. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous entrons dans cette prière comme des enfants qui croient, qui savent que leur Père prend plaisir à bénir les siens. Bénis nos pensées, ô Dieu, avec clarté, sagesse et discernement divin. Que chaque pensée s'aligne à ta vérité. Réduis au silence les mensonges de l'ennemi et remplis notre monde intérieur de paix, de direction et de discernement. Que nos pensées soient celles du ciel et nos paroles empreintes de grâce. Bénis nos mains, Seigneur, qu'elles prospèrent dans tout ce qu'elles entreprennent. Que le travail de nos mains soit fécond, puissant et guidé par ton esprit. Que nous œuvrions en silence ou en public. Que tout ce que nous bâtissons soit enraciné dans la justice. Ouvre des portes que nul ne peut fermer et que la moisson vienne de manière inattendue. Bénis nos relations. Envoie des connexions divines qui nourrissent notre croissance. Guéris chaque lien brisé que tu désires encore restaurer. Écarte toute relation factice qui nous vide, nous ralentit ou nous détourne de notre appel. Remplis nos cœurs d'un amour pur, fidèle et patient. Que le pardon coule là où il y a eu offense, et que l'unité naisse là où il y avait division. Bénisse nos foyers, Seigneur, qu'ils soient des lieux de paix, de rire, de joie et de repos. Que nul chaos ne demeure entre nos murs, qu'aucun esprit de confusion, de manque ou de peur ne prenne racine. Remplis nos maisons du son de l'adoration, du murmure de ton esprit et de la chaleur de ta présence. Bénis nos finances, ô Dieu. Tu es celui qui multiplie les pains et les poissons, qui remplit les filets à déborder, qui transforme l'eau en vin et les dettes en liberté. Ouvre les écluses du ciel et déverse une provision inattendue. Donne-nous la sagesse pour gérer ce que tu nous donnes avec honneur, intégrité et générosité. Que le manque soit remplacé par l'abondance, la dette par la stabilité. Que nos mains soient libres de donner, de bénir, de bâtir ton royaume. Bénis nos rêves et nos visions. Insuffle la vie à ce que nous avons mis de côté par peur. Ravive la passion pour ce qui semblait trop difficile ou trop lointain. Rappelle-nous qu'avec toi, tout est possible. Que nos dons nous ouvrent des portes et nous fassent paraître devant des rois. Place des opportunités divines sur notre route et donne-nous le courage de dire oui. Bénis nos corps physiques, Seigneur. Renouvelle notre force comme celle de l'aigle. Que chaque cellule, chaque organe, chaque os s'aligne avec la perfection de ta création. Brise chaque malédiction de maladie, chaque affliction héréditaire, chaque maladie cachée. Que la guérison coule depuis le sommet de nos têtes jusqu'à la plante de nos pieds. Bénis notre temps. Apprends-nous à compter nos jours
et à marcher avec sagesse. Que cette journée ne soit pas perdue dans l'inquiétude ou la distraction. Ordonne nos pas, Seigneur, et conduis-nous dans une productivité divine. Que nos matins soient remplis de buts, nos après-midi de satisfaction et nos soirées de repos. Bénis notre esprit avec une faim plus profonde de toi. Réveille une passion pour ta parole, ravive la flamme de la prière et de l'adoration. Révèle-toi à nous d'une manière nouvelle. Attire-nous chaque jour un peu plus près de toi, instant après instant, jusqu'à ce que nous soyons transformés par ta présence. Et alors que tu nous bénis, Seigneur, fais de nous une bénédiction pour les autres. Père céleste, Prince de la paix, toi qui apaises la mer déchaînée et fais taire la tempête par un mot, nous venons devant toi aujourd'hui en quête non seulement de calme extérieur, mais de cette paix profonde et durable qui vient uniquement de ta présence. Tu es le Dieu de la paix parfaite, celle qui surpasse toute intelligence, qui garde nos cœurs et nos pensées en Christ Jésus, qui ne se laisse pas ébranler par ce que nous voyons, entendons ou ressentons. Seigneur, ce monde est rempli de bruit, des voix de peur, de confusion, de division, de violence et de désespoir. Mais toi, ô Dieu, tu parles dans le murmure doux, constant, réconfortant. Alors aujourd'hui, nous baissons le volume du monde et réglons notre esprit pour entendre ton souffle. Nous te présentons chaque pensée anxieuse, chaque nuit agitée, chaque fardeau trop lourd. Nous déposons notre stress, nos inquiétudes, nos peurs. Nous t'apportons le chaos intérieur, les tempêtes que nous avons essayé d'apaiser seuls. Nous t'offrons nos esprits agités, nos cœurs affolés, nos mains crispées. Et nous te demandons, Seigneur, de souffler ta paix sur nous. Que ta paix s'installe dans chaque recoin de notre être. Qu'elle envahisse nos émotions, stabilise nos pensées, entre dans les endroits où la douleur persiste encore et apaise chaque blessure. Qu'elle s'élève comme un bouclier autour de nos esprits, nous protégeant du doute, de la panique et du désespoir. Ta parole dit dans Ésaïe 26, 3, « À celui qui est ferme dans ses intentions, tu assures la paix parce qu'il se confie en toi. » Alors aujourd'hui, nous fixons nos pensées sur toi, non sur les problèmes, non sur l'inconnu, non sur les voix qui disent que cela n'ira pas mieux, mais sur toi le fidèle, l'immuable, celui qui nous tient dans sa main. Nous te demandons la paix dans nos relations, nos familles, nos mariages, nos amitiés. Guéris chaque lien brisé, adoucis les cœurs endurcis. Fais taire les voix d'accusation et restaure l'harmonie là où il y a eu conflit. Que l'amour, la patience et le pardon coulent comme des fleuves entre nous. Nous prions pour la paix dans nos communautés, pour la fin de la division, de la haine, de l'injustice et de la violence. Que la réconciliation remplace la séparation. Que la guérison se lève dans nos villes. Que la bonté parle plus fort que la cruauté. Lève des artisans de paix, Seigneur, ceux qui porteront ton cœur dans les lieux sombres et divisés. Nous prions pour la paix dans nos nations, dans les gouvernements, les dirigeants, les institutions. Que la sagesse triomphe de l'orgueil. Que la compassion l'emporte sur la cupidité. Que ta justice coule comme des eaux et ta droiture comme un torrent intarissable. Que le cri de la paix s'élève plus fort que le tambour de la guerre. Nous prions pour la paix dans les cœurs de ceux qui pleurent, ceux qui ont perdu un être cher, ceux dont les rêves se sont éteints, ceux qui traversent la vallée de l'ombre. Que ta présence soit proche, que tes bras les entourent, que ta lumière pénètre les ténèbres de leur deuil. Nous te demandons la paix pour notre avenir. Calme chaque peur de ce qui vient. Aide-nous à croire que tu es déjà là, que tu prépares le chemin, que rien ne te surprend et que rien ne peut nous séparer de ton amour. Fais de nos maisons des sanctuaires de paix, des lieux où ton nom est élevé, où les enfants rient librement, où les fardeaux sont partagés et l'espérance renouvelée. Que chaque pièce soit imprégnée de la douce atmosphère de ton esprit. Parle paix à nos agendas, à notre travail, à nos finances, à nos décisions. Que nous ne soyons pas menés par la peur, l'urgence ou la pression, mais guidés doucement par ton esprit. Et Seigneur, quand les vents souffleront à nouveau, quand les difficultés frapperont à notre porte, quand l'incertitude obscurcira notre chemin, rappelle-nous de rester en silence, de respirer et de nous reposer en toi. Père céleste, Dieu plein de grâce et d'amour, nous venons devant toi aujourd'hui avec des cœurs débordants de reconnaissance. Nous entrons dans tes portes avec louange et dans tes parvis avec joie,
car tu es bon et ta miséricorde dure à jamais. Seigneur, nous te remercions pour le don de la vie, pour le souffle dans nos poumons, les battements de notre cœur et la force dans nos corps. Merci de nous avoir réveillés ce matin, de nous avoir donné un jour de plus pour vivre, aimer et marcher avec toi. Tant de personnes se sont couchées hier soir et ne se sont pas relevées, mais par ta grâce, nous sommes encore là. Nous te remercions pour ta présence et pour l'assurance que nous ne sommes jamais seuls, pour la paix qui dépasse toute intelligence, pour le réconfort qui vient quand personne d'autre ne voit nos larmes, pour la manière dont tu nous tiens quand nous sommes faibles et fatigués. Merci Seigneur, pour chaque prière exaucée, celles qui ont été répondues rapidement et celles qui ont nécessité l'attente. Merci pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous voyons maintenant que ton nom était une protection, que ton silence était une invitation à faire confiance et que ton retard préparait quelque chose de plus grand que ce que nous avions imaginé. Merci pour les personnes que tu as placées dans nos vies, famille, amis, mentors, et même les étrangers devenus des bénédictions. Merci pour chaque acte de bonté, chaque mot d'encouragement, chaque épaule qui nous a soutenus dans les moments de tristesse. Même ceux qui nous ont blessés ou quittés ont été utilisés pour notre croissance. Merci pour la provision, la nourriture sur notre table, les vêtements sur notre dos, un toit au-dessus de notre tête, et les ressources que tu as fournies quand nous ne savions même pas d'où elles viendraient. Tu as été notre berger, notre source, notre soutien fidèle. Seigneur, merci pour les épreuves qui nous ont purifiés, pour les nuits où nous avons pleuré qui nous ont rapprochés de toi, pour les vallées qui ont renforcé notre foi, pour les tempêtes qui nous ont appris à te faire confiance plus profondément. Même dans la brisure, tu étais là. Même dans l'attente, tu agissais. Même dans le silence, tu parlais. Merci pour le pardon, pour la miséricorde qui nous a rencontrés dans nos plus bas, pour le sang de Jésus qui nous purifie, pour les secondes chances et pour la grâce qui ne s'épuise jamais. Merci de ce que ton amour ne dépend pas de nos performances, mais est ancré dans ta nature. Nous te remercions pour la joie, non la joie passagère du monde, mais la joie profonde, inébranlable, qui vient de te connaître. Merci pour l'espérance qui illumine nos ténèbres, pour la foi qui déplace les montagnes, pour l'amour qui couvre une multitude de fautes. Seigneur, merci pour les moments où nous ne savions même pas quoi prier, mais où ton esprit intercédait avec des soupirs trop profonds pour être exprimés. Merci pour les fois où tu nous as portés lorsque nous ne pouvions plus marcher, pour les batailles que tu as livrées sans que nous les voyions, pour les dangers que tu as bloqués, les attaques que tu as tuées, les miracles que tu as accomplis en secret. Nous sommes reconnaissants pour ta parole, une lampe à nos pieds, une lumière sur notre sentier, une promesse sur laquelle nous pouvons nous appuyer, une vérité qui ne change pas, même lorsque le monde chancelle. Merci pour chaque verset qui nous a relevés, chaque murmure de ton esprit qui nous a dirigés, chaque révélation qui a renouvelé notre pensée. Merci pour la croissance, merci pour la transformation. Merci d'avoir fait toutes choses nouvelles. Nous ne sommes peu, être pas encore là où nous voulons être, mais nous ne sommes plus là où nous étions. Tu nous as fait avancer. Tu es toujours à l'œuvre en nous. Merci pour les rêves encore vivants. Merci pour les portes qui ne se sont pas encore ouvertes. Merci pour les témoignages en formation, la guérison en chemin, la restauration qui s'approche, la percée toute proche. Et merci Seigneur simplement pour être toi, immuable, fidèle, saint, miséricordieux, juste, puissant et proche. Père céleste, Dieu tout-puissant, Roi éternel, toi qui sièges sur le trône de miséricorde et de justice, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs remplis de crainte, de révérence et d'attente sainte. Tu es notre bouclier et notre tour forte. Tu es notre abri dans la tempête, notre refuge inébranlable lorsque la terre tremble. Ta parole déclare dans le psaume 91, verset 2. « Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. » Et nous le proclamons aujourd'hui, Seigneur, haut et fort, avec la foi qui monte en nos cœurs. Tu es notre protecteur, tu es notre défenseur, tu es notre gardien. Ce matin, nous courons vers le refuge de ta présence. Nous nous plaçons à l'ombre de tes ailes, là où aucun mal ne peut nous atteindre, où aucune obscurité ne peut nous engloutir, où aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Seigneur, étends ta main puissante,
sur chaque domaine de nos vies. Protège nos corps contre la maladie, le danger soudain, la fatigue et les afflictions. Protège nos esprits des attaques d'anxiété, de peur, de confusion et de dépression. Protège nos âmes contre les compromis, les tentations et la séduction. Père, place tes anges pour veiller autour de nos foyers, aux portes de nos lieux de travail, au seuil de nos familles. Que ton feu nous entoure comme au jour d'Élysée, lorsque l'ennemi venait avec des armées, mais que ton armée était encore plus grande. Ou que nous allions aujourd'hui à pied, en voiture, en conversation, dans la solitude que ta présence nous précède. Sois la voix derrière nous disant « Voici le chemin, marchez ». Sois la lumière sur notre sentier et le mur de feu qui repousse tout danger. Couvre nos enfants, Seigneur, couvre nos époux, couvre nos parents, nos amis, nos proches, que nul mal ne frappe à leur porte, que nulle violence ne s'approche d'eux, que nul ennemi ne touche ce que tu as sanctifié. Protège le travail de nos mains, nos idées, nos entreprises, nos ministères, nos projets. Garde notre réputation de toute calomnie. Protège nos cœurs de la trahison. Cache-nous dans le lieu secret, loin de ceux qui cherchent à nous nuire. Seigneur, que chaque piège de l'ennemi soit exposé et détruit, que chaque plan des méchants soit renversé, que chaque tempête envoyée pour nous anéantir perde sa force en ta présence, que chaque démon qui se lève contre nous fuit au seul son de ton nom. Donne-nous le discernement, Seigneur. Ne nous laisse pas ignorer les plans de l'ennemi. Aide-nous à reconnaître le danger de loin. Aide-nous à dire non quand il faut fuir et à tenir ferme quand il faut combattre. Que nos esprits restent en éveil, nos cœurs purs et nos pieds prêts à se mouvoir selon ton ordre. Entoure-nous de ta paix, cette paix qui fait taire la peur, qui apaise les pensées agitées, qui calme toute tempête en nous. Que cette paix devienne notre couverture, un calme surnaturel au milieu du tumulte. Nous plaidons le sang de Jésus sur nos portes, sur nos pensées, sur chacun de nos pas. Que l'ennemi le voie et passe au-dessus. Qu'aucun mal ne nous atteigne, car nous sommes cachés en Christ. Même si nous marchons aujourd'hui dans la vallée de l'ombre de la mort, nous ne craindrons aucun mal, car tu es avec nous. Ta houlette et ton bâton nous rassurent. Tu dresses une table devant nous en présence de nos ennemis. Ainsi, nous déclarons que ce jour est un jour de sécurité, une victoire de protection angélique. Nous déclarons qu'aucune malédiction ne subsistera, qu'aucun mal ne prévaudra, qu'aucune ténèbre ne vaincra. Nous sommes couverts, nous sommes scellés, nous sommes gardés par la main du Tout-Puissant, et nous t'attendons, ô Dieu, Dieu Tout-Puissant. Seigneur des armées, toi qui chevauches les cieux, avec le feu dans les yeux et la gloire dans ton sillage, nous venons devant toi aujourd'hui, au nom qui est au-dessus de tout nom, le nom de Jésus-Christ, et nous prenons notre place comme fils et filles du Très-Haut, revêtus de justice, armés de ta parole et scellés par le sang de l'agneau. Ô Seigneur, nous déclarons qu'aujourd'hui ce n'est pas qu'une prière de plus, c'est un appel au combat. Nous nous levons dans l'esprit, non comme des victimes, mais comme des guerriers. Non dans la peur, mais dans la foi. Non dans la défaite, mais dans la pleine autorité du royaume de Dieu. Ta parole dit dans Luc 10:19. Voici, je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Alors nous nous tenons sous cette autorité, Père, et nous déclarons la guerre à toute force obscure, toute mission démoniaque, toute oppression spirituelle qui cherche à nous lier, nous limiter, nous troubler ou nous détruire. Au nom de Jésus, nous brisons chaque chaîne placée par l'ennemi autour de nos esprits, chaîne de peur, d'anxiété, de confusion, de tourments mentaux. Nous réprimandons l'esprit d'abattement, nous rejetons tout mensonge prononcé sur nous. Nous renversons toute pensée, toute forteresse qui s'élève contre la connaissance de Dieu. Nous ordonnons à tout esprit de dépression, de désespoir et de ténèbres de partir. Vous n'avez pas de place ici. Nous sommes enfants de la lumière. Et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Chaque malédiction générationnelle prononcée ou vécue dans notre lignée, nous la brisons maintenant au nom de Jésus. Malédiction de pauvreté, de maladie, de dépendance, de rejet, vous êtes brisés par le sang. Nous déclarons que nous ne sommes plus liés par les schémas de nos ancêtres, mais que nous marchons dans l'héritage des justes, la liberté, la bénédiction et le dessein divin. Père,
Nous prions pour la délivrance de tout lien spirituel impur, tout esprit d'incube ou de succube qui tourmente la nuit, tout cycle de manipulation émotionnelle. Qu'il soit brisé maintenant au nom de Jésus. Que le feu du Saint-Esprit consume tout attachement impur. Que la pureté, la paix et la plénitude règnent dans nos vies. Nous nous dressons contre tout autel, élevé contre notre destinée autel de stagnation, d'échec, de honte. Que le feu sacré les consume. Que tout contrat démoniaque soit annulé par le sang. Que toute incantation, tout sort, toute parole maudite prononcée en secret soit renversée et rendue sans effet au nom de Jésus. Nous reprenons le territoire dans l'esprit. Nous reprenons notre paix, notre santé, notre joie, notre destinée, notre temps. Nous reprenons tout ce que l'ennemi a tenté de nous voler. Restauration septuple selon ta parole, Seigneur. Envoie tes anges guerriers maintenant pour nous entourer. Qu'ils combattent pour nous, qu'ils détruisent les réseaux des ténèbres opérant en secret. Nous appelons à la confusion dans le camp de l'ennemi. Que chaque plan se retourne contre ses auteurs, que chaque projet diabolique devienne poussière. Père, nous nous opposons aux esprits espions, chaque œil invisible suivant nos mouvements, chaque drone spirituel surveillant notre percée, qu'il soit aveuglé par le sang de Jésus. Que chaque agent caché soit exposé, que tous faux amis soient révélés, que chaque esprit de Jézabel tombe. Nous déclarons aujourd'hui que nous ne serons pas réduits au silence, nous ne serons pas intimidés, nous ne serons pas ébranlés par ce que nous voyons dans le naturel. Car plus grand est celui qui est en nous que celui qui est dans le monde. Nous nous levons comme guerriers, nous nous levons comme intercesseurs, nous nous levons comme vainqueurs. Nos voix ébranleront les atmosphères, nos prières perceront les cieux. Nos vies témoigneront de délivrance et de victoire. Nous prenons autorité sur toute maladie liée à l'oppression spirituelle. Tout esprit d'infirmité caché derrière des symptômes, toute douleur enracinée dans les traumatismes, l'amertume ou la sorcellerie soit déracinée maintenant. Que la guérison coule comme un fleuve, que la délivrance brûle comme un feu dans nos os. Seigneur, donne-nous la pensée de Christ, que nulle manipulation ne prenne racine dans nos décisions, que nulle dépendance émotionnelle ne dirige nos choix. Brise les jougs du besoin de plaire, brise les chaînes de la honte et de la condamnation, brise les limitations imposées par d'autres ou par nous-mêmes. Nous sommes ce que tu dis que nous sommes. Nous faisons taire chaque voix accusatrice. Nous annulons tout droit légal que l'ennemi pensait avoir. Nous reprenons notre sommeil, notre repos, nos relations, notre identité, et nous nous tenons avec audace sur le champ de bataille. Et maintenant, Saint-Esprit, imprègne notre atmosphère. Remplis chaque pièce que nous entrons de ta paix, remplis nos paroles de ta sagesse, remplis nos esprits de clarté divine. Nous te remettons notre volonté ce matin, non pas nos plans, mais les tiens, Seigneur. Non pas notre force, mais la tienne. Non pas nos voies, mais tes voies supérieures. Père, marche avec nous dans chaque tâche à accomplir aujourd'hui. Sois présent dans les réunions, dans les salles de classe, sur le marché, dans les moments de silence, dans les appels téléphoniques, dans nos pensées et nos paroles. Que rien ne soit fait selon la chair, mais conduit par ton esprit. Que tout ce que nous touchons aujourd'hui porte du fruit et que ce fruit demeure. Seigneur, nous déclarons des bénédictions sur nos familles, nos amis, nos communautés. Étends ta main puissante et guéris les malades. Console ceux qui pleurent. Relève ceux qui sont courbés sous le poids de la dépression. Ranime les cœurs fatigués. Donne l'espoir à ceux qui n'en ont plus. Pourvois aux besoins. Père, deviens la réponse qu'ils ne savaient même pas demander. Qu'il y ait des connexions divines aujourd'hui. Connecte-nous aux bonnes personnes. Détache-nous des voies toxiques et des distractions. Que nulle tromperie ne passe inaperçue. Que nul piège ne nous prenne par surprise. Donne-nous l'esprit de discernement, Seigneur. Aide-nous à voir au-delà des apparences. Enseigne-nous à entendre ta voix même dans le chaos. Seigneur, donne-nous la grâce de marcher dans l'amour. Dans un monde rempli d'offenses, rends-nous prompts à pardonner. Dans un monde divisé, fais de nous des artisans de paix. Dans un monde d'autopromotion, fais de nous des serviteurs. Apprends-nous à refléter ta nature dans nos relations et à t'honorer non seulement dans nos prières, mais dans nos attitudes, nos choix et nos réactions aujourd'hui. Seigneur,
nous déposons devant toi nos rêves et nos désirs. Ce que nous avons prié en secret, les cris cachés derrière nos sourires, tu connais ce qui nous empêche de dormir, tu connais les fardeaux pour lesquels nous n'avons pas de mots. Nous les remettons entre tes mains. Père, souffle dessus, fais l'impossible. Ouvre un chemin là où il n'y en a pas. Restaure ce qui a été perdu. Guéris ce qui a été brisé. Ranime ce que nous pensions mort. Nous brisons toute malédiction générationnelle au nom puissant de Jésus. Nous déclarons que nous ne sommes pas liés par les échecs de notre passé, ni par les peurs de nos parents. Nous sommes libres, nous sommes choisis, nous sommes rachetés, et nous marchons dans un avenir rempli d'espérance, de dessein et de victoire. Père, aujourd'hui, nous proclamons une accélération divine, que ce qui aurait pris des années s'accomplisse en quelques mois, que ce que les autres ont dit impossible devienne un témoignage vivant, que ta puissance surnaturelle accélère les processus, ouvre les portes, accorde les approbations et libère les bénédictions qui ont été retardées. Ce matin, nous invoquons la force pour ceux qui se sentent faibles, une vision pour ceux qui sont perdus, du courage pour ceux qui ont peur. Nous déclarons qu'aucune voix de peur ne dominera nos pensées aujourd'hui, qu'aucun mensonge de l'ennemi ne définira qui nous sommes. Nous sommes ce que tu dis que nous sommes, bénis, favorisés, forts et remplis de destinée. Seigneur, utilise-nous aujourd'hui. Utilise nos paroles pour apporter la guérison. Utilise notre présence pour apporter la paix. Utilise notre histoire pour inspirer quelqu'un d'autre. Que nos vies soient un témoignage vivant que ton amour est réel, que ta grâce suffit et que ta puissance est incomparable. Nous t'offrons nos cœurs. Nous te confions cette journée. Prends le contrôle, Jésus. Sois glorifié dans tout ce que nous faisons. Que ce jour soit marqué par des surprises divines, riches en grâce, remplis de réponses et débordant de joie. Nous recevons les bénédictions du ciel avec des mains et des cœurs ouverts et nous attendons avec espérance. Père bienveillant, Dieu de toute consolation, grand médecin, guérisseur des corps et des cœurs, nous venons devant toi au nom de Jésus, ce nom qui rend la vue aux aveugles, ressuscite les morts et restaure les âmes brisées. Tu es Jéhovah Rapha, le Seigneur qui guérit. Tu es le baume en Galaad, le restaurateur de la force, celui qui relève les faibles. Rien n'est trop difficile pour toi. Aucune maladie n'est hors de ta portée. Aucun diagnostic n'est plus grand que ta puissance. Aucune douleur n'est plus profonde que ta compassion. Tu as dit dans Exode 15, 26, « Je suis l'Éternel, ton médecin ». Aujourd'hui, nous nous accrochons à cette promesse. Nous déposons à tes pieds chaque maladie, chaque affliction, chaque condition chronique, chaque maladie cachée que les médecins ne peuvent diagnostiquer, chaque tourment silencieux. Père, nous élevons devant toi tous ceux qui souffrent, ceux dans les hôpitaux, ceux alités chez eux, ceux fatigués par de longues batailles, ceux dont la foi s'éteint peu à peu. Nous prions pour que la guérison coule comme un fleuve depuis le ciel, atteignant les os, le sang, les organes, les cellules, les systèmes immunitaires. Que ta puissance pénètre chaque fibre de leur être. Touche celui qui a le cancer. Que les tumeurs rétrécissent et disparaissent. Touche celui qui lutte contre le diabète. Que l'insuline se régule surnaturellement. Touche celui qui souffre d'hypertension, d'arthrite, de migraine, d'infertilité et de toute maladie dont le nom s'incline devant le nom de Jésus. Nous proclamons la guérison sur les systèmes respiratoires, digestifs, nerveux, reproductifs, que toute défaillance soit corrigée par la main du Créateur. Nous parlons à l'inflammation, pars, aux infections, sèche-toi, à la douleur, quitte maintenant, à toute racine démoniaque de maladie, sois déracinée et consumée par le feu de Dieu. Père, pour ceux qui luttent contre les maladies mentales, nous déclarons clarté pour l'esprit, équilibre pour les émotions, paix pour l'âme. Brise les chaînes de la dépression, de l'anxiété, du trouble bipolaire, du TSPT, de la schizophrénie et des pensées tourmentées. Que la lumière de ta vérité illumine chaque recoin sombre de l'esprit. Que l'huile de la joie remplace le deuil. Que la beauté jaillisse des cendres pour ceux qui sont lassés d'espérer, de souffrir, d'attendre. Insuffle-leur une force nouvelle. Entoure-les de ta présence, murmure ton amour dans leur cœur, qu'ils sachent qu'ils ne sont pas seuls. Fais renaître l'espérance, que la foi reprenne vie,
Que le son de la louange soit plus fort que celui de la douleur. Seigneur, nous prions pour ceux qui subissent une chirurgie. Guide les mains des chirurgiens, entoure-les de compétences, de sagesse et de vigilance divine. Qu'aucune erreur ne soit commise, qu'aucune complication ne surgisse. Que la guérison soit rapide et complète. Nous prions pour ceux sous traitement, bénis chaque pilule, chaque thérapie, chaque remède. Qu'ils agissent comme tu le veux et non comme l'homme le prévoit. Nous annulons chaque effet secondaire, toute réaction allergique, toute dépendance. Que l'accélération divine touche aussi leur rétablissement. Restaure la force aux faibles, l'appétit à ceux qui l'ont perdu, le sommeil aux insomniaques, le souffle à ceux qui en manquent. Que les corps répondent à ta parole et se relèvent dans la guérison. Que chaque médecin soit étonné, que chaque test soit renversé, que chaque délai médical soit raccourci, que chaque symptôme disparaisse. Guéris non seulement le corps, mais aussi le cœur. Seigneur, les traumatismes des maladies passées, la peur de rechuter, le découragement face aux retards répétés, les blessures émotionnelles, les relations abîmées, les rêves mis en pause. Apporte la plénitude corps, âme et esprit. Et pour les aidants, les familles, les amis qui intercèdent dans les larmes, fortifie leurs mains, console leur cœur, qu'ils voient le fruit de leurs prières. Que leur maison soit de nouveau remplie de joie. Père, nous appelons ta miséricorde sur ceux à qui l'on a dit « Il n'y a plus d'espoir ». Mais toi, Seigneur, tu es le Dieu qui ressuscite les morts. Tu parles la vie là où d'autres ne voient que la fin. Tu ouvres les tombes, tu fais revivre les eaux desséchées. Alors, nous te prions avec audace. Fais-le encore. Que des miracles éclatent, que les médecins soient déconcertés, que des témoignages s'élèvent, car tu es encore aujourd'hui le Dieu qui guérit. Et maintenant, Saint-Esprit, imprègne notre atmosphère. Remplis chaque pièce où nous entrons de ta paix. Remplis nos paroles de ta sagesse. Remplis nos esprits de clarté divine. Nous te remettons notre volonté ce matin. Non pas nos plans, mais les tiens, Seigneur. Non pas notre force, mais la tienne. Non pas nos voix, mais tes voix plus hautes. Marche avec nous à travers chaque tâche de cette journée. Sois dans les réunions, dans les salles de classe, dans les marchés, dans les instants de silence, dans les appels, dans nos pensées et dans nos paroles. Que rien ne soit fait par la chair, mais conduit par ton esprit. Que tout ce que nous touchons aujourd'hui porte du fruit et que ce fruit demeure. Seigneur, nous prononçons des bénédictions sur nos familles, nos amis, nos communautés. Étends ta main puissante. Guéris les malades, console ceux qui pleurent, relève les accablés par la dépression, ranime les fatigués, donne de l'espoir aux désespérés, pourvois aux besoins des nécessiteux. Deviens la réponse qu'ils ne savaient même pas formuler. Que des alignements divins aient lieu aujourd'hui. Connecte-nous aux bonnes personnes. Sépare-nous des voies toxiques et des distractions. Que nul piège ne nous surprenne. Donne-nous l'esprit de discernement. Seigneur, aide-nous à voir au-delà de l'apparence. Apprends-nous à entendre ta voix même au cœur du chaos. Accorde-nous la grâce de marcher dans l'amour, dans un monde rempli d'offenses. Rends-nous prompts à pardonner. Dans un monde divisé, fais de nous des artisans de paix. Dans un monde d'autopromotion, fais de nous des serviteurs. Apprends-nous à refléter ta nature dans nos relations, à t'honorer non seulement par la prière, mais aussi par nos attitudes, nos choix et nos réactions d'aujourd'hui. Seigneur, nous déposons devant toi nos rêves et nos désirs, les choses pour lesquelles nous avons prié en secret. Les cris que nous avons cachés derrière des sourires, tu les connais, Seigneur. Tu sais ce qui nous empêche de dormir la nuit. Tu connais les fardeaux pour lesquels nous n'avons pas de mots. Nous les plaçons entre tes mains. Père, souffle sur eux. Fais l'impossible. Ouvre un chemin là où il n'y en a pas. Restaure ce qui a été perdu. Guéris ce qui a été brisé. Ranime ce que nous croyons mort. Nous brisons toute malédiction générationnelle au nom puissant de Jésus. Nous déclarons que nous ne sommes pas liés par les échecs de notre passé, ni par les peurs de nos parents. Nous sommes libres, nous sommes choisis, nous sommes rachetés, et nous marchons vers un avenir rempli d'espérance, de dessein et de victoire. Père, aujourd'hui nous parlons d'accélération divine. Que ce qui aurait pris des années s'accomplisse en quelques mois. Que ce que les autres disaient impossible devienne un témoignage vivant.
Que ta puissance surnaturelle accélère les processus, ouvre les portes, accorde les autorisations et libère les bénédictions qui ont été retardées ce matin. Nous appelons la force pour ceux qui se sentent faibles. Nous appelons une vision claire pour ceux qui se sentent perdus, du courage pour ceux qui ont peur. Nous déclarons qu'aucune voix de peur ne nous dominera aujourd'hui. Aucun mensonge de l'ennemi ne nous définira. Nous sommes ce que tu dis que nous sommes, bénis, favorisés, forts et remplis de buts. Seigneur, utilise-nous aujourd'hui. Utilise nos paroles pour apporter la guérison, notre présence pour transmettre la paix, notre histoire pour inspirer quelqu'un d'autre. Que nos vies soient le témoignage vivant que ton amour est réel, que ta grâce suffit et que ta puissance est sans égale. Nous te livrons nos cœurs, nous te confions cette journée. Prends le contrôle, Jésus, sois glorifié en tout ce que nous faisons. Que cette journée soit remplie de surprises divines, riche en grâce, pleine de réponses et débordante de joie. Nous recevons les bénédictions du ciel avec des mains et des cœurs ouverts, et nous attendons avec foi. Père céleste, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs remplis d'émerveillement, de gratitude et d'abandon. Nous nous inclinons devant ton trône, te reconnaissant comme l'alpha et l'oméga, l'auteur de nos vies, le gardien de nos âmes, celui qui ne sommeille ni ne dort. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous mettons notre confiance aujourd'hui. Ô Seigneur, nous nous levons avec la louange sur nos lèvres, car tu nous as réveillés à nouveau non par la force de nos corps, mais par la miséricorde de ton esprit. Nous te remercions pour le souffle de vie, pour le don d'un jour de plus, afin de marcher dans ta lumière, de contempler ta bonté et d'être des agents de ton amour sur cette terre. Abba Père, avant même de commencer cette journée, nous te demandons de nous laver, de purifier nos cœurs, de renouveler nos pensées et de sanctifier nos intentions. Que ni péché ni poids d'hier ne bloquent le flux de ton esprit en nous aujourd'hui. Couvre-nous du précieux sang de Jésus-Christ, que ce sang parle de meilleures choses sur nos vies que celui d'Abel, qu'il parle de rédemption, de guérison, de faveur et de restauration. Père, nous te demandons aujourd'hui ta bénédiction, celle qui enrichit sans chagrin, qui ouvre des portes que nul ne peut fermer, qui nous place au bon endroit au bon moment pour des missions divines. Déverse sur nous les bénédictions de Deutéronome 28. Béni seras-tu à la ville, béni seras-tu au champ. Béni sera le fruit de ton corps, le fruit de ta terre. Que ta bénédiction nous poursuive et nous atteigne. Qu'elle repose sur le travail de nos mains, sur nos conversations, sur les idées que nous portons, sur les rêves que nous nourrissons. Que ta faveur divine ouvre un chemin là où il n'y en a pas. Seigneur, nous crions à toi pour une protection divine alors que nous avançons dans un monde rempli de dangers invisibles, de pièges cachés et de combats spirituels. Nous réclamons ta couverture céleste. Entoure-nous, ô Dieu, de tes saints anges. Que ta parole dans Psaume 91 s'accomplisse dans nos vies aujourd'hui. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Nous nous cachons sous ton ombre, ô Dieu. Qu'aucune arme formée contre nous ne prospère, qu'aucune langue élevée en jugement ne prévale, qu'aucun mal ne s'approche de nos demeures, aucune peste de nos corps, aucun accident de nos chemins. Protège nos esprits du découragement, nos cœurs de l'amertume, nos corps de la maladie, nos âmes du compromis. Protège nos maisons, nos enfants, nos proches et tout ce que tu nous as confié. Va devant nous, Seigneur, et rends droit tous les chemins tortueux. Marche à nos côtés et sois notre fidèle compagnon. Marche derrière nous et sois notre arrière-garde. Que le feu de ta présence consume toute force obscure dressée contre nous. Aujourd'hui, nous déclarons que cette journée sera remplie de paix, non de confusion, de percée, non de brisement, de joie, non de désespoir, de force, non de fatigue, de rencontres divines, non d'efforts gaspillés. Seigneur, ordonne aux cieux de coopérer à notre faveur. Que le vent transporte la provision vers nos mains, que la terre produise son fruit pour nous, que les autorités nous regardent avec grâce, que les étrangers nous honorent, et que les ennemis reculent dans la défaite. Père, nous alignons notre volonté à la tienne, nos pensées à la tienne, nos désirs au tien. Guide chacun de nos pas par la puissance de ton esprit. Que chaque mot que nous parlons soit rempli de grâce,
Que chaque décision que nous prenons soit fondée sur la sagesse. Que notre simple présence soit un témoignage de ta gloire. Et maintenant, Saint-Esprit, sature notre atmosphère. Dieu Tout-Puissant, Seigneur des armées, toi qui chevauches les cieux avec le feu dans les yeux et la gloire dans ton sillage. Nous venons devant toi aujourd'hui, au nom au-dessus de tout nom, le nom de Jésus-Christ, et nous prenons notre place comme fils et filles du Très-Haut, vêtus de justice, armés de ta parole et scellés par le sang de l'agneau. Ô Seigneur, nous déclarons que ce n'est pas une prière ordinaire, mais un appel au combat. Nous nous levons dans l'esprit non comme des victimes, mais comme des guerriers. Non dans la peur, mais dans la foi. Non dans la défaite, mais dans l'autorité totale du royaume de Dieu. Ta parole dit dans Luc 10, 19, « Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. » Alors nous nous tenons, Père, sous cette autorité, et nous déclarons la guerre contre toute force obscure, toute mission démoniaque, toute oppression spirituelle qui cherche à lier, limiter, confondre ou détruire nos vies. Au nom de Jésus, nous brisons chaque chaîne que l'ennemi a placée autour de nos esprits, chaîne de peur, chaîne d'anxiété, chaîne de confusion, chaîne de tourment mental. Nous réprimandons l'esprit d'oppression. Nous rejetons chaque mensonge prononcé sur nos vies. Nous renversons toute imagination, toute pensée élevée contre la connaissance de Dieu. Nous ordonnons à chaque esprit de dépression, de désespoir, de ténèbres de partir, vous n'avez aucune place ici. Nous sommes enfants de la lumière, et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Chaque malédiction générationnelle parlée ou vécue dans notre lignée, nous la brisons maintenant au nom de Jésus. Malédiction de pauvreté, d'infirmité, d'addiction, de rejet, vous êtes brisés par le sang. Nous déclarons que nous ne sommes plus liés par les modèles de nos ancêtres, mais que nous marchons dans l'héritage des justes, la liberté, la bénédiction et le dessein divin. Père, nous prions pour la délivrance de tout esprit d'époux spirituel, toute âme liée impure, tout esprit d'incube ou de succube qui tourmente la nuit, tout cycle de manipulation émotionnelle. Qu'il soit brisé maintenant au nom de Jésus. Que le feu du Saint-Esprit consume chaque lien impur, que la pureté, la paix et l'intégrité règnent dans nos vies. Nous nous opposons à chaque autel dressé contre notre destinée, autel de stagnation, d'échec, de honte. Nous commandons au feu saint de tomber et de les détruire. Que tout contrat démoniaque soit annulé par le sang. Que toute incantation, malédiction, formule prononcée en secret soit inversée et rendue sans pouvoir au nom de Jésus. Nous reprenons le territoire spirituellement. Nous reprenons notre paix, notre santé, notre joie, notre destinée, notre temps, tout ce que l'ennemi a tenté de voler. Restoration septuple, selon ta parole. Seigneur, envoie tes anges guerriers pour nous entourer et combattre en notre faveur. Qu'ils détruisent les réseaux de ténèbres, opérant en secret. Nous appelons à la confusion dans le camp de l'ennemi. Que chaque complot échoue, que chaque plan démoniaque soit réduit en poussière. Père, nous nous levons contre les esprits espions, chaque œil invisible suivant nos mouvements, chaque drone spirituel surveillant notre percée soit aveuglé par le sang de Jésus. Que chaque agent caché soit exposé, chaque faux ami révélé, chaque esprit de Jézabel renversé. Nous déclarons aujourd'hui que nous ne serons pas réduits au silence, nous ne serons pas intimidés, nous ne serons pas ébranlés par ce que nous voyons dans le naturel, car plus grand est celui qui est en nous que celui qui est dans le monde. Nous nous levons comme guerriers, comme intercesseurs, comme vainqueurs. Nos voix ébranleront les atmosphères, nos prières perceront les cieux, nos vies témoigneront de délivrance et de victoire. Nous prenons autorité sur toute maladie liée à une oppression spirituelle. Tout esprit d'infirmité caché derrière des symptômes, toute douleur enracinée dans un traumatisme, de l'amertume ou la sorcellerie soit déracinée maintenant. Que la guérison coule comme un fleuve, que la délivrance se répande comme un feu dans nos os. Seigneur, nous te demandons la pensée de Christ. Que nul contrôle, nul attachement émotionnel n'influence nos décisions. Brise le joug de vouloir plaire à tout prix, les chaînes de la honte, la condamnation et les limitations imposées par d'autres ou par nous-mêmes. Nous sommes ce que tu dis que nous sommes.
Nous faisons taire toute voix accusatrice. Nous annulons tout droit légal que l'ennemi pense avoir. Nous réclamons notre sommeil, notre repos, nos relations, notre identité, et nous tenons fermement sur le champ de bataille. Père céleste, prince de la paix, celui qui calme la mer agitée et fait taire la tempête d'un mot, nous venons à toi aujourd'hui, recherchant non seulement le calme extérieur, mais la paix profonde et durable qui ne vient que de ta présence. Tu es le Dieu de la paix parfaite, celle qui surpasse toute intelligence, celle qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ, celle qui ne vacille pas selon ce que nous voyons, entendons ou ressentons. Seigneur, ce monde est plein de bruit, voix de peur, de confusion, de division, de violence, de désespoir, mais toi, ô Dieu, tu parles d'une voix douce et légère, constante, réconfortante. Alors aujourd'hui nous abaissons le volume du monde et nous accordons nos esprits à ton murmure. Nous te présentons chaque pensée anxieuse, chaque nuit agitée, chaque fardeau pesant. Nous déposons notre stress, nos inquiétudes, nos peurs. Nous t'apportons le chaos intérieur, les tempêtes que nous essayons de calmer par nos propres forces. Nous te donnons nos esprits agités, nos cœurs affolés, nos mains crispées. Et nous te demandons, Seigneur, de souffler ta paix sur nous. Que ta paix s'installe dans chaque recoin de notre être, qu'elle inonde nos émotions, stabilise nos pensées, qu'elle pénètre dans les zones douloureuses encore sensibles et apaise chaque blessure. Que ta paix se lève comme un bouclier autour de notre esprit, nous défendant contre le doute, la panique et le désespoir. Ta parole est dite en Ésaïe 26, 13. Tu garderas dans une paix parfaite celui dont l'esprit s'appuie sur toi, car il se confie en toi. Trône. Alors aujourd'hui, nous fixons nos pensées sur toi, pas sur les problèmes, pas sur l'inconnu, pas sur les voix qui disent que rien ne changera, mais sur toi, le fidèle, l'immuable, celui qui nous tient dans ses mains. Nous demandons la paix dans nos relations, dans nos familles, dans nos mariages, dans nos amitiés. Guéris les liens brisés, attendris les cœurs endurcis, fais taire les voix accusatrices. Rétablis l'harmonie là où il y avait conflit. Que l'amour, la patience et le pardon coulent entre nous comme des fleuves. Nous prions pour la paix dans nos communautés, pour la fin de la division, de la haine, de l'injustice et de la violence. Qu'il y ait réconciliation là où il y avait séparation. Que la guérison se lève dans nos villes, que la gentillesse parle plus fort que la cruauté. Élève des artisans de paix, Seigneur, ceux qui porteront ton cœur dans les lieux sombres et divisés. Nous prions pour la paix dans nos nations, dans les gouvernements, chez les dirigeants et dans les institutions. Que la sagesse triomphe de l'orgueil, que la compassion l'emporte sur la cupidité. Que ta justice coule comme les eaux et ta droiture comme un fleuve intarissable. Nous prions pour la paix dans le cœur de ceux qui pleurent, ceux qui ont perdu un être cher, ceux dont les rêves sont morts, ceux qui traversent la vallée de l'ombre. Que ta présence soit proche, que tes bras les serrent fort, que ta lumière brille dans leur deuil. Nous te demandons la paix pour notre avenir. Calme chaque peur de ce qui est à venir. Aide-nous à te faire confiance, à croire que tu es déjà là, que tu prépares le chemin, que rien ne te surprend et que rien ne pourra nous séparer de ton amour. Que nos maisons deviennent des sanctuaires de paix, des lieux où ton nom est élevé, où les enfants rient librement, où les fardeaux sont partagés et où l'espérance est renouvelée. Que chaque pièce soit remplie de l'atmosphère douce de ton esprit. Parle paix à nos plannings, à notre travail, à nos finances, à nos décisions. Que nous ne soyons pas conduits par la peur, la pression ou l'urgence, mais par le souffle doux de ton esprit. Et Seigneur, lorsque les vents se lèveront à nouveau, lorsque les épreuves frapperont à notre porte, lorsque l'incertitude obscurcira notre route, rappelle-nous de rester tranquilles, de respirer, de nous reposer en toi. Père céleste, Seigneur de toute provision, Dieu qui possède le bétail sur 1000 collines, celui qui a parlé l'univers en existence et fait jaillir des fleuves dans le désert. Nous venons devant toi aujourd'hui non comme des mendiants, mais comme des fils et des filles du royaume, co-héritiers avec Christ, participant à l'alliance d'abondance. Tu es Jéhovah Jireh, notre pourvoyeur. Tu es El Shaddai, le Dieu qui est plus que suffisant. Tu es la source de toute bénédiction, le gardien des trésors célestes, et tu prends plaisir à la prospérité de tes serviteurs. Père, nous levons les yeux vers toi,
la source de tout don bon et parfait. Nous ne mettons pas notre confiance dans notre force, notre travail ou les systèmes de ce monde. Nous mettons notre confiance en toi, notre rocher, notre soutien, notre fournisseur fidèle. Ta parole déclare dans Deutéronome 28, 11-12 que l'Éternel nous comblera de bien, qu'il ouvrira les cieux, son bon trésor, pour envoyer la pluie au bon moment et bénir tout le travail de nos mains. Aujourd'hui, nous nous alignons avec cette promesse et nous appelons ta pluie. Pluie d'idées, pluie de provisions, pluie de faveurs, pluie de percées surnaturelles. Bénisse le travail de nos mains, Seigneur. Fais que tout ce que nous touchons prospère. Que nos entreprises, nos emplois, nos études et nos dons produisent une récolte bien au-delà de nos efforts. Ouvre des portes sans que nous ayons frappé. Envoie des opportunités que nous n'avons même pas recherchées. Ordonne des rendez-vous divins, des connexions qui débloquent les destinées. Brise l'esprit de manque et de limitation. Délivre-nous du cycle de juste assez, de la mentalité de pauvreté et de la peur de manquer. Remplis-nous d'audace, de créativité inspirée et du courage de rêver à nouveau. Plante-nous dans des lieux fertiles. Conduis-nous là où notre potentiel peut grandir. Enlève les barrières qui freinent notre avancement. Renverse les murs bâtis par le doute, la peur, l'échec ou les déceptions passées. Accorde-nous l'onction de Joseph. Prospérer même dans la famine, s'élever dans l'obscurité, gérer les ressources avec sagesse, donner avec joie et bénir des générations entières. Donne-nous la sagesse de Salomon, non seulement pour bâtir des richesses, mais pour les administrer avec justice et générosité. Bénis nos finances. Que chaque graine semée dans l'obéissance revienne en abondance, pressée, secouée et débordante. Que les dettes soient annulées, les besoins comblés et que l'abondance coule dans nos vies. Nous déclarons l'augmentation dans nos revenus, l'expansion dans notre influence et l'excellence dans tout ce que tu places devant nous. Inspire-nous avec une vision claire et audacieuse, remplie de ton esprit. Donne-nous la discipline d'agir, d'organiser et de bâtir avec intégrité. Accorde-nous ta faveur avec les clients, les partenaires, les mentors et même les autorités. Que des étrangers se lèvent pour nous bénir. Révèle les trésors cachés, ouvre les portes fermées, restaure ce qui a été perdu 7 fois plus. Remplis nos vies non seulement de richesses matérielles, mais aussi de paix, de santé, d'impact et de joie qui ne peut être volée. Fais de nous des rivières et non des réservoirs, que nous soyons bénis pour bénir, que nous puissions nourrir les affamés, soutenir les pauvres, encourager les rêveurs et financer l'Évangile. Enlève de nous la peur du succès et la honte de la prospérité. Apprends-nous à rester humbles dans l'abondance, reconnaissants dans l'excès, fidèles dans la croissance. Apprends-nous à nous élever sans orgueil, à donner sans attendre en retour. Nous déclarons l'abondance dans nos maisons, nos comptes, nos pensées, notre santé, nos idées, nos relations, notre paix et notre temps. Notre saison de sécheresse est terminée. Père céleste, Dieu bon et fidèle, nous venons devant toi avec des cœurs remplis de gratitude. Nous entrons dans tes portes avec louange et dans tes parvis avec reconnaissance. Tu es bon et ta miséricorde dure à jamais. Merci pour la vie, pour le souffle dans nos poumons, pour le battement de nos cœurs et la force dans nos corps. Merci de nous avoir réveillés ce matin pour ce jour de plus que tu nous offres. Tant se sont couchés et ne se sont pas réveillés. Mais par ta grâce, nous sommes là. Merci pour ta présence, pour ta paix qui dépasse toute compréhension, pour ton réconfort quand personne ne voit nos larmes et pour ta main qui nous soutient dans la faiblesse. Merci pour chaque prière, exaucer celles venues vite et celles qui ont exigé de l'attente. Merci pour les portes que tu as ouvertes et même pour celles que tu as fermées. Nous comprenons maintenant que ton nom était une protection, ton silence un appel à te faire confiance et ton attente la préparation de quelque chose de meilleur. Merci pour les personnes que tu as placées dans nos vies, famille, amis, mentors, inconnus, devenus bénédictions. Merci pour chaque acte de bonté, chaque parole d'encouragement, chaque épaule sur laquelle nous avons pleuré. Même ceux qui nous ont blessés ou abandonnés, merci, car tu as tout utilisé pour nous faire grandir. Merci pour ta provision, la nourriture, les vêtements, le toit, les ressources envoyées même quand nous ne savions pas d'où elles viendraient.
Tu as été notre berger, notre source et notre soutien. Merci pour les épreuves qui nous ont purifiés, pour les nuits de larmes qui nous ont rapprochés de toi, pour les vallées qui nous ont fortifiés, pour les tempêtes qui nous ont appris à te faire confiance davantage. Même dans la brisure, tu étais là. Même dans l'attente, tu agissais. Même dans le silence, tu parlais. Merci pour ton pardon, pour ta miséricorde qui nous a relevés, pour le sang de Jésus qui nous lave, pour les secondes chances, les troisièmes chances et cette grâce qui ne s'épuise jamais. Merci pour ton amour inconditionnel, qui ne dépend pas de notre performance mais repose sur ta nature. Merci pour la joie, non celle du monde, mais la joie profonde et inébranlable de te connaître. Merci pour l'espérance qui illumine nos ténèbres, pour la foi qui déplace les montagnes, pour l'amour qui couvre une multitude de péchés. Seigneur, merci pour les moments où nous ne savions même pas quoi prier, mais où ton esprit intercédait pour nous avec des soupirs inexprimables. Merci pour les fois où tu nous as portés quand nous ne pouvions plus avancer, pour les combats que tu as livrés sans que nous le sachions, pour les dangers que tu as détournés, les attaques que tu as fait taire et les miracles opérés dans le secret. Nous te sommes reconnaissants pour ta parole, une lampe à nos pieds, une lumière sur notre sentier, une promesse inébranlable, une vérité qui ne change jamais, même quand le monde autour de nous vacille. Merci pour chaque verset qui nous a relevés, chaque murmure de ton esprit qui nous a guidés, chaque révélation qui a renouvelé notre esprit. Merci pour la croissance, merci pour la transformation, merci de faire toutes choses nouvelles. Nous ne sommes peu, être pas encore là où nous voulons être, mais nous ne sommes plus là où nous étions. Tu nous as déjà tant fait avancer, et tu n'as pas fini ton œuvre en nous. Merci pour les rêves encore vivants. Merci pour les portes qui ne se sont pas encore ouvertes. Merci pour les témoignages en préparation, pour la guérison en cours, pour la restauration en chemin, pour la percée qui approche. Et surtout, merci Seigneur, simplement pour qui tu es, immuable, fidèle, saint, miséricordieux, puissant et proche. Père céleste, Seigneur de toute provision, Dieu qui possède le bétail sur 1000 collines, toi qui as parlé l'univers à l'existence, qui fait jaillir des fleuves dans le désert, nous venons devant toi aujourd'hui, non comme des mendiants, mais comme des fils et des filles du royaume, cohéritiers avec Christ, participants de l'alliance d'abondance. Tu es Jéhovah Jireh, notre pourvoyeur. Tu es El Shaddai, le Dieu qui suffit à tout. Tu es la source de toute bénédiction, le gardien des trésors célestes, et tu te réjouis de la prospérité de tes serviteurs. Père, nous levons les yeux vers toi comme la source de tout don bon et parfait. Nous ne plaçons pas notre confiance dans notre force, dans notre labeur, ni dans les systèmes de ce monde. Nous mettons notre confiance en toi, notre rocher, notre fournisseur, notre soutien. Ta parole déclare en Deutéronome 28, 11-12 que l'Éternel te comblera de biens et ouvrira le ciel, son trésor, pour bénir toute œuvre de tes mains. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous nous alignons avec cette promesse et nous invoquons ta pluie, pluie d'idées, pluie de provisions, pluie de faveurs, pluie d'augmentation surnaturelle. Bénisse le travail de nos mains, fais prospérer ce que nous entreprenons. Que nos entreprises, nos emplois, nos études, nos talents produisent une récolte qui dépasse nos efforts. Ouvre des portes sur lesquelles nous n'avons pas frappé. Apporte des opportunités pour lesquelles nous ne sommes même pas qualifiés. Mets sur notre route des rendez-vous divins, des connexions qui libèrent les destinées. Ôte de nos vies l'esprit de manque et de limitation. Brise les cycles de juste assez, les mentalités de pauvreté, les peurs de manquer ou de ne pas être à la hauteur. Remplace-les par une attente audacieuse, une créativité sainte et le courage de rêver à nouveau. Plante-nous dans des lieux fertiles. Conduis-nous dans des environnements qui nourrissent notre potentiel. Supprime les obstacles qui ont freiné notre progression. Abat les murs construits par le doute, la peur, l'échec ou les déceptions passées. Déverse sur nous l'onction de Joseph. Prospérer en temps de crise, s'élever dans l'ombre, être digne de confiance avec les ressources, gérer avec sagesse, donner avec joie, bénir des générations. Donne-nous la sagesse de Salomon, non seulement pour bâtir des richesses, mais pour les gérer dans la droiture et la générosité. Père, bénis nos finances.
Que chaque semence plantée dans l'obéissance revienne pressée, secouée, débordante. Que les dettes soient annulées, que les besoins soient comblés, que l'abondance devienne notre portion. Nous déclarons l'augmentation de nos revenus, l'élargissement de notre influence et l'excellence dans chaque œuvre que tu places devant nous. Bénis-nous avec des visions claires, audacieuses, inspirées par ton esprit. Donne-nous la discipline pour aller jusqu'au bout, organiser, construire avec intégrité. Bénis-nous avec la faveur, auprès des clients, des partenaires, des mentors, des personnes en autorité. Que des inconnus se lèvent pour nous bénir. Révèle les trésors cachés, ouvre grand les portes fermées. Restaure ce qui a été perdu, au centuple. Remplis nos vies, non seulement de richesse, mais aussi de paix, de santé, d'impact et de joie inébranlable. Fais de nous des canaux, non des réservoirs, que nous ne soyons pas seulement bénis, mais aussi une bénédiction. Pour nourrir les affamés, relever les pauvres, soutenir les rêveurs et financer l'Évangile. Ôte de nous la peur du succès et la honte de la prospérité. Apprends-nous à être humbles dans l'abondance, reconnaissants dans l'excès, fidèles dans la croissance. Apprends-nous à nous élever sans orgueil et à donner sans attendre de retour. Nous proclamons l'abondance sur nos maisons, dans nos comptes bancaires, dans notre créativité, notre santé, nos idées, nos relations, notre temps, notre paix. Et nous déclarons que notre saison de sécheresse est terminée. Saint-Esprit, sature notre atmosphère. Remplis chaque pièce que nous occupons de ta paix. Remplis nos paroles de ta sagesse. Remplis nos pensées de ta clarté divine. Nous te remettons notre volonté ce matin. Non nos plans mais les tiens. Non notre force mais la tienne. Non nos voix mais tes voix plus élevées. Père, accompagne-nous dans chaque tâche que nous accomplirons aujourd'hui. Sois présent dans les réunions, les salles de classe, les marchés, les moments de silence, les appels, les pensées, les paroles. Que rien ne soit fait selon la chair, mais tout selon ton esprit. Que tout ce que nous touchons aujourd'hui porte du fruit, et que ce fruit demeure. Seigneur, nous déclarons des bénédictions sur nos familles, nos amis, nos communautés. Étends ta main puissante et guéris les malades. Console ceux qui pleurent. Relève ceux qui sont écrasés par le poids de la dépression. Ranime les cœurs fatigués. Donne espoir à ceux qui ont perdu tout espoir. Pourvois à ceux qui manquent. Père, sois la réponse qu'ils n'ont même pas su formuler. Qu'il y ait aujourd'hui des alignements divins. Connecte-nous aux bonnes personnes. Éloigne de nous les voies toxiques et les distractions. Que nulle tromperie ne passe inaperçue. Que nul piège ne nous prenne au dépourvu. Nous demandons l'esprit de discernement. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des apparences. Apprends-nous à entendre ta voix, même au milieu du chaos. Accorde-nous la grâce de marcher dans l'amour, dans un monde plein d'offenses. Rends-nous prompts à pardonner. Dans un monde divisé, fais de nous des porteurs de paix. Dans un monde d'orgueil et de promotion de soi, fais de nous des serviteurs. Apprends-nous à refléter ton caractère dans chaque interaction. À t'honorer, non seulement par nos prières, mais aussi par nos attitudes, nos choix, nos réactions aujourd'hui. Seigneur, nous déposons devant toi nos rêves et nos désirs. Les choses pour lesquelles nous avons prié en secret, les cris que nous avons cachés derrière des sourires, tu les connais, Seigneur. Tu sais ce qui nous empêche de dormir la nuit. Tu connais les fardeaux pour lesquels nous n'avons pas de mots. Nous les déposons entre tes mains. Père, souffle dessus, fais l'impossible. Ouvre un chemin là où il n'y en a pas. Restaure ce qui a été perdu. Guéris ce qui a été brisé. Ranime ce que nous pensions mort. Nous brisons toute malédiction générationnelle au nom puissant de Jésus. Nous déclarons que nous ne sommes pas liés aux échecs de notre passé, ni aux peurs de nos parents. Nous sommes libres, nous sommes choisis, nous sommes rachetés, et nous marchons vers un avenir rempli d'espérance, de but et de victoire. Père, aujourd'hui nous proclamons une accélération divine. Que ce qui aurait pris des années soit accompli en quelques mois. Que ce que les autres jugeaient impossible devienne un témoignage vivant. Que ta puissance surnaturelle accélère les processus, ouvre les portes, accorde les approbations et libère les bénédictions qui ont été retardées. Ce matin, nous invoquons la force pour ceux qui se sentent faibles, la vision pour ceux qui se sentent perdus, du courage pour ceux qui ont peur,
Nous déclarons qu'aucune voix de peur ne dominera notre journée. Aucun mensonge de l'ennemi ne nous définira. Nous sommes ce que tu dis que nous sommes, bénis, favorisés, forts et remplis de desseins. Seigneur, utilise-nous aujourd'hui. Utilise nos paroles pour apporter la guérison. Utilise notre présence pour apporter la paix. Utilise notre histoire pour inspirer quelqu'un d'autre. Que nos vies soient le témoignage vivant que ton amour est réel, que ta grâce est suffisante et que ta puissance est incomparable. Nous te livrons nos cœurs. Nous te remettons cette journée. Prends le contrôle. Jésus, sois glorifié en tout ce que nous faisons. Que ce jour soit marqué par des surprises divines. Qu'il soit riche en grâce, rempli de réponses et débordant de joie. Nous recevons les bénédictions du ciel avec des mains ouvertes et des cœurs ouverts, et nous attendons avec espérance. Père céleste, Seigneur de toute la création, donateur de tout don parfait, nous venons devant toi aujourd'hui avec des cœurs et des mains ouverts, prêts à recevoir les bénédictions que tu as préparées pour nous depuis avant la fondation du monde. Tu es Jéhovah-Ré, le Dieu qui pourvoit. Tu es El Shaddai, le Dieu plus que suffisant. Tu es la source qui ne tarit jamais, l'origine de chaque bénédiction, visible ou invisible, prononcée ou silencieuse. Ta parole déclare dans Nombre 6, 24-26, que l'Éternel te bénisse et te garde, que l'Éternel fasse briller sa face sur toi et t'accorde sa grâce, que l'Éternel lève son visage sur toi et te donne la paix. Et aujourd'hui, Seigneur, nous entrons dans cette prière comme des enfants qui croient, des enfants qui savent que leur Père se réjouit à bénir les siens. Bénisse notre intelligence, ô Dieu, avec clarté, sagesse et discernement divin. Que chaque pensée s'aligne à ta vérité. Fais taire les mensonges de l'ennemi et inonde notre intérieur de paix, de direction et de discernement. Que nous pensions les pensées du ciel et que nous parlions avec des paroles de grâce. Bénis nos mains, Seigneur, afin qu'elles prospèrent dans tout ce qu'elles font. Que l'œuvre de nos mains soit féconde, porteuse d'impact, guidée par ton esprit. Que nous œuvrions dans le secret ou sous les projecteurs, que tout ce que nous bâtissons soit établi dans la justice. Ouvre les portes que nul ne peut fermer. Que la récolte vienne par des voies inattendues. Bénis nos relations, envoie des connexions divines qui nourrissent notre croissance. Guéris chaque lien brisé que tu désires restaurer. Éloigne toute relation factice qui épuise, retarde ou détourne de notre appel. Remplis nos cœurs d'un amour pur, fidèle et patient. Que le pardon coule là où il y a eu offense et que l'unité règne là où il y avait division. Bénis nos foyers, Seigneur. Qu'ils soient des lieux de paix, de rire, de joie et de repos. Que nulle confusion n'habite entre nos murs, que nulle peur ni manque n'y prenne racine. Remplis nos maisons du son de l'adoration, du murmure de ton esprit et de la chaleur de ta présence. Bénis nos finances, ô Dieu. Tu es celui qui multiplie les pains et les poissons, qui remplit les filets à déborder, qui transforme l'eau en vin et les dettes en liberté. Ouvre les écluses des cieux et déverse ta provision par des voies inattendues. Donne-nous la sagesse pour gérer ce que tu nous donnes avec honneur, intégrité et générosité. Remplace le manque par l'abondance. Remplace la dette par la stabilité. Que nos mains soient libres pour donner, bénir et bâtir ton royaume. Bénis nos rêves et nos visions. Insuffle la vie à ce que nous avons mis de côté par peur. Ravive la passion pour ce qui semblait trop difficile ou trop lointain. Rappelle-nous qu'avec toi, tout est possible. Fais que nos dons nous ouvrent des portes et nous placent devant des rois. Mets sur notre route des opportunités divines et donne-nous l'audace de dire oui. Bénis nos corps physiques, Seigneur. Renouvelle notre force comme celle de l'aigle. Que chaque cellule, chaque organe, chaque os s'aligne avec la perfection de ta création. Brise toute malédiction de maladie, toute affliction héréditaire, toute souffrance cachée. Que la guérison coule de la tête jusqu'aux pieds. Bénis notre temps. Enseigne-nous à compter nos jours et à marcher avec sagesse. Que cette journée ne soit pas gaspillée dans l'inquiétude ou la distraction. Ordonne nos pas, Seigneur, et conduis-nous dans une productivité divine. Que nos matins soient remplis de buts, nos après-midi de fruits et nos soirées de repos. Bénis nos esprits d'une soif plus grande de ta présence. Réveille en nous une passion renouvelée pour ta parole.
Attise le feu de la prière et de l'adoration. Révèle-toi à nous d'une manière nouvelle. Approche-toi de nous, jour après jour, instant après instant, jusqu'à ce que ta présence nous transforme. Et tandis que tu nous bénis, Seigneur, fais de nous une bénédiction pour les autres,